yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze
Le watu la imaile tatu taimi le wati le nei fuvanga le fiafi ia wa se fuluma le fitu minute wa te ale tu la yono fi fo ile loto malanga fa pena na fa fi lo ima fa ta lo fa ile pa ia mal telo le tatu tinu wa ma wa mai le tatu por clame ile nei fuvanga le fiafi lona aso forele le wa tatu wa bia mai le lo fa malanga le leyo le tua ia wa tai na mai fo lo tu se fu le ngata fo le se ma to bola wale whaanga soloida ma le whaawawina ia o whiau mga luenga pe una masa ni ei tātou ile nei fo i vaiaso ia e fo i ale vi inga ma le whaafatai le tua i le ola ma le malosi ia e whapenaona e ma leifua mai whanunga le leo le tai ao e te whaalongolongo atu i lau tino na e maua le malosi ia e meise i le manava o se ea fau i lea tai ao ma lea tai ao ia o fua nao le alofa o le atua mo tātou to tele tātou lo so i fua maola pea i le nei teimi ia ai o le mea mautinoa to telefoni so i lato wa lato le ausia le nei aso ia o le nei tula ma le nei teimi ia au tātou le o tātou au lia malono winga taula ona tātou whaafteia le lofa o le tua i le ngata i le ola o le manosi ia pe ona tātou iai tātou maftanga i le nei o langa le tu maua tātou iai Fantalo fatu le ava mal falo alo malole so i fu mluia ile pa ia la silasi o le tatu watenu ia le manatu mawalunga ia lo anga le leile atua i porklame fanga solo ia maisi ai o fea mga luenga pi o na masani ai ia faatasi male toyo atu o nai whanau ia o onga ia male tatu nga luenga masani o le momoli o le piki o le tape na ina ia o nai e tatu whanau so o seaso ia wala wafoi ia le tau mawhai e sa ili le poto sala lau o le nei la lolangi a wale lumana i manuia ia maua nei a tātou whanau ia mai se foi malo ia te oele nasa usu malo foi ia te oele nasa alu le wauli ia wha malo foi ma wha tai atu ia te oele na e te ngofo le fale ia ma mafau fau se kuka a wale au whai ngā ruenga ia wha malo atu foi e la tau le ua ngā lulue i le sifipo ia tulanga lavana il nei atunu ma le natunu ete au mawai e se uma te mitatu te ngalulu ai o le fafetai sili lu mo le tua ua mafai ona tatu o lia nei aso le fia ma le manuia ama tafi toi ma le tau le tau fasi o man Francisione ia pei ona tau avenia tatu fa salalaunga le nei fu vanga le fiafi ia ma le nei fu vai aso atoa le fu tatu filwai ia ma tatu mafuta le nei fu ia fiafi o lona aso farele tau walunga i whea mga luenga al pa ia balbatelo le tātou atinu o i lātou e le ngā lulu e le whai unga ia o le neiva i aso ngā fua i le aso farele ia aso toa ngā i kaa aso sa moe le aru loko ia mele na ia e wha maaloa to ia te o tau maalo me sili ngā ua mai e whea mga luenga o le nei aso ia mo fo sine temi te malo lo le ye ma fa ye ngaru a malo lo nga fa profesa ia ma fa fo inisia u fufuanga pe ona ye fa ungo neva yaso on na te mafuta be ngola wala se taimi mulmuli mai no tali wanele ia e sia ki tulungo le tanto wa awala ia po a mai lungo le tanto awala po solo nga le leipo le mea o ngai vi vesi lungo le awala ia ile au ki ke pasika ia po le mea ngai ki fia moe lungo le awala ia se taimi la lata maia o la kango ko sa ili pola se tala o ile tanto reporti mai lunga ole awala ia pe ona masani e tatou ile nei fo ia fiafialona aso froile ida wonu suma ta se minute o te ai tu la yo no talofa lava Time
Whaatonu lau whanau sia o ngā amata. A whaia te lalai mangeli sa sae po o nuu tūtua oi, whaafafonga lelei mai. O lea wau whantu le whetūta i ala o ngā amata, le tolu se fulu i tūla e a o ngā fuai whanau, mai le tasi o i le 5 tausanga le mātutua i le vai aso. I oe, maua fua i tau mawha, walau lo le whetūta i ala o ngā amata, i le olua tasi tolu 5, fitu valu i wafitu. Olua tasi tolu 5, fitu valu i wafitu, mo se avanoa o lo walo. Tala whalawa o le siufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Lewa awhatonu le itulai ono ma le tautua le Radio Samoa se fulurima i watolu amo. Ia ma le tanto porkalame pe o na iai le nei vanga le fiafi. Talo fatu ia le tanto tiru le mafuta mai ma le tanto tautua. Ia le ngata foi leona i tanto porkalame whanga solo. Tula fansa unfale malo se fumanuia fa fawina Danielu fa talo fatu le au nga upu to muli le mafuta mai le nei fuwanga le fiafi au se talia aftai le fata si mai le au nga upu e se tatango moa malo se fumanuia se ta Ryan ya le mafuta mai Vanuatu ya Junior tui vai singano talo fa se uso Junior tui vai singano fa aftai le fata si mai le nei fiafi Tiresa ende mai lungo le tanto YouTube channel la ngata fole Nicola ulu mai Sydney ya au se talia pe oni ile tanto maftanga ma le tanto porkalame ya musika mo mana vonga lunga se ka ko se aku para sikala mai lungo le tanto
Wala, ia malungo le tātou traffic po ambili ni vangana te filmana vai ngana. Solonga le leima matango fia le feo inga le tātou atinu ile tawalunga i o fea ngaluenga le nei foi vaenga le afiafi. Taua tele le sango le mumo tātou le aso na nafile sa ili fala vilave tau ta vale ia sama kua ikari anga ile kama foi le lo ka vale pese piki apua. Ilungo le tātou motorways ia anga ile male valele. La fai tu leo mangele ia mapoloka le tātou wala na nafi fa moela o le aso. O ngai solo ngare le ia tātou wala masalo le tā vale le lau tiro la so nafi penga moela tā vale. Wai le se vai ngā foile le te onu sao ai ono le temi poloka tonu leo le awala. Ia le moe po se meo le o ngā, ia po se meo le lea ovo le anga whaia. Ia mātulanga pi o nei ia tātou whiwa inga. Angai me le tātou malai valele so ngale mu ia whiwa inga le tātou tinu lai whaisi poloka le titi lunga le moto wai a lami ngoi le tātou awala. Ia o le whai tūlu te mea tu whaisi poloka le nia whia fitaka nini pampakura. Angai ia tu vaenga le na whiololo sawi a mātou ni manrewa ma manukau. Ia whapena fole angai ia tu autara o tahuhu ia manisi na vanga istamaki. Ia nawa ia tu angai mo ia poloka ai le o poloka kele. Poloka le angai ia tu Mount Wellington Highway. Ia ile vaenga le na le ngata fole sao fena motorway whaisi poloka le vaenga le na pe whapena te uia le whai tū le na. Anga ia tuli city fai tu le nof hapa ilungo le tanta wala papa faisi poloka vaenga le na ia bale na fai tu le ngata fole city anga ia tu ile west ia o tulanga level na lo ilungo le tanta traffic motorway faisi poloka le ia fiafi ona o le manava ngaluenga ia le ngata fole le anga ia tu inai mayoro fa solo tu na blockhouse bay malatulunga inai New Lynn te Irirangi ia le ngata fole Kingston fa nga solo tu ai Glen Eden ma le vaenga le na ia o lo solo ngale leifo inga tātou tamale ile nei foi vanga ole fiafitau lo sanga le muru ngola wala le tātou tunu famule mole ia ono le wa tu mana va fa tasi mai sivaenga na yo rumo o tafa fa pena fu ia sivaenga nga yo tua ia le chemea le ona fia va vealu le fale fai le mulo sa ia au fa nga ina lau telefoni ia malava lau on sa ilungo le awala tu avano le sia vita vale ia mo le sanga le mulava ia ole vaenga le na pe ona longa puia li le tanto tinu ile nei fuanga ole fiafi ia ma wake kanga lava malosi au etango ave lau ta vale ia va pe fo ki ave lau ta vale fa ma mal ava malosi mo au kafa oi ripoti na mo tanto ngola wala nei fiafi ave fa atasi o faigata Pagalo nei mafaufaura pe aisea Le alofana vea le mataua fa avae A oneiua avea mateua mamae Amma vai o timuga Ua lagi lelei Te aese le pogisa Famoni le fa pena ona uiga Le nei lalo lagi ua tumui fa o sosoga Ia te patau la i tau nuu o manaoga Amma vai o timuga Ua lagi lelei Te aese le pogisa
lome uma Oni aso alele O aso uamase Faile tonu elo alemoni Olo alofa Nai whawhiwhianga mo tātou le nei whawanga le whiawhi whatalo whātu a tina ngā wang whawtaile whātasi mai ia manuia whawhengo newa i aso ia iwa mua sau Valentine kai au e ka ilaki Whananika siania e lunga le tātou YouTube channel māloro se whumaruia Mauliko iese tu solo māloro se whumaruia ia alofa atu mo o tau whawtaile whātasi mai i le nei whawanga le whiawhi male tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu a moinua lusu tolu minute o na talo leo le tu la e fitu tal fitu o te whasalawina o a tātou tala mai Samoa pei o na masani ai Patalo fatu nita saulo mai Wellington Matt Wellington malo le soifo manuia le nia fiafi malo fo ile ngalu due fe amngaluenga o le nei foi vaiaso ia pe ona ia le tato proclame male tautua le Radio Samoa se fululima iva tolu a mo e lei mamao tu neisa o matamata ima o tilo ai masalo e to telefone tato tino na mawole video dea ise tasio
tama onga le kolisio malo fau po le sa avia ma head boy. Al kolisio malo fau sa afia i se fa lave ia po fusuanga tamaitia onga. Lea sa afia ima avatua i le fale mai i tonga fitinga. O le whaftaila i le atue mo i ua toi whaafoisia lona malosi ma ua le toi maua se laupa sene o lona malosi le mawhauwhau. Ai o le whaftai le atua o lo maua lona ola. Ma lona malosi ia toi whaaua waile lato maftanga manai o na ainga. Matua, ouso, matua whafine. Ai karua ingeia, e o mia kula masingi lea. A o lea fo e sawa i lunga le penga ta whai langi fusu anga lei fifi. Masalo o le kolisi fo i o marua fau. O kolisi nei e lua e le mamau tele e malifa. E le mamau tele ia le mea iai lei fifi college, ma le kolisi o marua fau college. O leo le te vai e tua i lunga i. Masalo nei na tupu waifu le fusuanga lea i le fale fa talipasi. O se me ua tatau o na mata i tū e le komisina o leo leo a maise le matanga ruenga o leo leo a maise le toi a ea yo a onga i le amatanga o le neite usanga. Le wole le leile amatanga o a onga i le teimile nei. A ele i leva tele atu na sawa ile reporti ale ofisa o aonga. Lau mai ai ele pale mia kolisi e te le senga ruenga e fie fai ai. Ona le to atelo tamaite le au sia mbaka e tatawai ona anga iatu ya onga maurulunga po le universite. O kolisi fo ila ia le ana o maua e la vele lisi lea o le mana o mia tele. Kusa o le whainga leo o le lisi le na mai le matanga ruenga wa onga, poro ofisa wa onga. A tele tamite au rungo le universike, o na whamai leo le tala le ofisa wa onga, le lei, pe le lei tele. Ai a le ainga mai ke au rungo le universite, pe kasi lua ka mai ke au rungo le universite, mai ka mai ke fia se lau o korisi. O na whamai leo le tala le ofisa wa onga, mana o mia. Ai ale ai ala se ka mai ki au rungo le korisi, whamai leo le tala le ofisa, mana o mia tele. Lona winga, manga o mia kele senga luenga e whait korisi lea. Ase ka ko whaukara le mele whangi ka mai ki au. Ale awai e angi i le kolisi pe au rungo le universike onga o le e whaali pe le malo vale, ma le mimita vale ino whanga whaitele. Masalo le tuwanga wa onga e, masalo po nei po na file o lo kitiro kulvanga le itasi le tu lata ruai. Post mai lunga tangata. Fusuanga nei kolisi o le fifi mal kolisi o marua fau. O te tau fo ila le matanga ruenga o leo leo, marko msina o leo leo. O na mata i tu ia le no fuanga le nei. Langa ele o se, ele whako afusu ingi o ka maiki ile farfal tapas. Masalo ka usanga lang kia ngai so le peko ki kia umar ka usanga o fusu ka maiki ile farfal pas. Aka ke vai ku pengar ko kasi ko rua leo leo le ku mai. Ale na vai ku pengar ko kasi ko rua foi leo leo ke vai ko ile farfal fale fa talpas. Male fia se la o ka maiki le fifi ma ka maiki marua faula e peko solo ai. Au le savuli pote lo fisa wa onga mana o mia tele. Oi sor ka fiola e sor. Leki oa a le risonto le aonga. O wha mua le malo vale. Ai le whai le e mea onga ma le tauti ngao nei mātua. E ave i le aonga ma kukongi pili. Talo sia. E o atu i aise whatununga le malo. I kolisi nei. Langa e whai ko kasi ko rua le. Ai a fia umatuai matamaiti. O lai nau i le aonga.
a afia tuai manai matua o lae nau ia maue tamaiti se mea lelei. Ele o maua lava e tamaiti a o ngā le sipile te tau ona ia le teimile nei. O ngā ore whea i ngā in mere kakiwa ia kua ngai. Ai mese lava ia la wali ia a onga ngai. O le ngā saule risa o te mana o mia tele le fiso swani. Nonga winga ka o mai e inga. I se si wha upunga. Vai tele. E ka kere kua ia whaana ia whaia onga melia. Wa e longa ia se whaia onga ng whea kuka me ki aku. Ole ngā ole e fusu kai makiki. Awa pe o ia se whaia onga o la mua le vaenga lena. Waka kau onga ave fo le ngā whaia onga e. E whaia se whai unga. Ai lo uia mafofo. Ai longa o ia se whaia onga. O whaatonu wina ta maiti o latua onga e oi whaile atu inga tūlanga whapele taulanga pe atu ua lea onga. Nanga wa ese leo ngā kupulanga leo wa i tātou le teimile nei. O leo nau se mea le lei, ai ngau ile malo vale. Ia, tāno sia ele wa fia ise soifua i lea whaifusuanga. Ia, masalo nau e tau e tue lunga lu penga te whailangi, wai leo koe lilo se mea lunga lu penga ka whailangi. Pawar mea, ia maita i tuar komisina o leo malamitanga luenga o leo lea no whanga i aso uma o le vai aso. Tulai malitato temis 10 minute tan fitu. Solo uta bayo solo pa manambo aulele awe ratayala awe si umbo va per masi papa solo uta bayo solo pa manambo aulele awe ratayala awe si umbo va per masi papa a fia ilo ngai yo piko asi mai si o mako a fio ai le kau fia mali e ko ka papa a fio ai le la ko kama le alo ali ku pole sava uso ali ka ua mai ngau iao alala kai sale u kongi o le lima maku o fale u po pe va po finga lu ko style wa pe pesa masiva solo uta bayo solo pa manambo aulele awe natayala awe si umbo va per masi papa solo uta bayo solo pa manambo aulele awe natayala awe si umbo va per masi papa pai kele kuama akua fale loa le ukafe ua fale lula loa si kukivangu male pa ia lasi o tama fina male awaluma a io e onganga ai malo si la fia sole fiku fale sa welcome to mangu hai le loa eva e sidi ai le ku ia he this is still sila Samoa aku ai le sao o te roa sao sauna e alu he ua umata maueta itasi maleno fuanga solo uta bayo solo pa manambo aulele awe natayala awe si umbo va per masi papa solo uta bayo solo pa manambo aulele
peo se loi a siva uanga oi oi lo fa a pe e ua loi suiti sua male peo se poi ha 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 te alunga uta i moto o tua lo ofisa e su e ai o so fa malu male la so ia e te alu fa la awe la talupe lupe awe tangi awe ulo tolea tauina fa apea tauina fa apele pele minoi yeah minoi yeah minoi ane minoi amaya la upele la mole ala mulamu apeio se lole avanea iloa amase ipuko fe awe ole ulu se le mole ha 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 te alunga uta i moto o tua lo ofisa e su e ai o so fa amalu malela so ia e te alu fa ala awe la talupe lupe awe tangi awe ulo tolea tauina fa apea tauina fa pele minoi yeah minoi ane minoi amaya la upele minoi peo se loi a siva uanga oi oi lo fa pe e ua loi suiti sua male peo se poi ha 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 te alunga uta i moto o tua lo ofisa e su e ai o so fa amalu male la so ia e te alu fa la awe la talupe awe tangi awe ulo tolea tauina fa apea tauina fa apele minoi yeah minoi ane minoi amaya la upele Si fonga matango fio sa uso ya wan tan la ulu manisi no fatunga mo tātou le nei vanga le fiafi o le mingoi ioi. Tā ua le sa o le lei o le meke mingoi ai. Mantua foi o le masina le nei ele isi tātou waso suma le fa. Kanga umara so su koru me sa o aka kou le so su lima. Hama le fei kai o la vai ngai e sa unitai au. Kasor me au kama se le ilo me ngaka o le Valentine. Eva penga ke saungi no Valentine ia tous ayo langsa. Sina na wang lenga tawala Peter ia va pe ia fuatanga lo vatu pira. Avtele fata si mai sina leo lunga le tanto YouTube channel. Avtele fata si mai le nei foi vanga le fiafi. Nita saulo mai Mount Wellington lo fatu. Ia fa avtele fata si mai le tanto por kalambe mai se ia ole tautua Radio Samos Flima Iva tolu amo male tanto por kalame fanga solo ole nei foi vanga ole a fiafi ole na te lungo le awala fai le mulo sa io le ase me ke vevese forsa idinga o se me alofa oi o ka ko a maua le la walo le mesili le nga marika ua ya waso fa penei ia sa ole le me e avela Valentine oi ia sa o foi le nga fua lo sai le nga fa fonga o mile alu ai lo va ai ko farfanga uri hala e alu avelo fuaro soli nga so ia mare kaukimu mai o le meas Kelo le pisa con le ayo se Valentine tan fitto tala mai Samoa Hey hey
Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Whatalofa lo tātou o tino o tawalunga fo i o le ngā duenga, tala taulongolongo usimaya lau whaafonga. O le toi amatai le tausinga nei o na whaafo i le malo polo kalame masauninga uma, o le whaamna tuina o le tātou tuto tasi le tolu aso, o sila ai ma le malo e whaatino se polo kalame, e mana tua ai ma toa mangu o se idi ngā malo, mai teimi o pulenga whaakolone, se iau o ina maua le malo tuto tasi o Samoa. O lewa whaailoa le pāle mia le sunga la auli le mali atoa, lewa tea polata e wafosi. Se isi leo sila mamau le whainga malo. Ia iai se National Day po se aso mo tangata umo le tunu. E mana tua ai ta i matoa sa idi ngā malo. Hawa o le sao ia ta i e le wha i titia le taua. Ma ua wha mawina fo i tala wha salo pito Samoa. O le tuto tasi o le a wha mana tua i le au li o le onos furufata usanga. O le tātou malo tu ma oti le neita usanga. O le a whai ai ma le sauninga e tau au ai pine tau aloa. E mana tua ia tai, whapea tanga tole atunu. Wa ilonga o lātou sao e tau tua ese. A wale atina e menui o le malo, e ka le sia, no mainga. O le whailo inga tu stala ma le te tai o le malo i le vai sonei, na whailoa ia tāpenanga uma. Lato uma na mataina le tūlanga o le matimatina po laranga luenga sa whaina mafuai o na tātou tutuatasi. La waki ma moi asiata na mula ulu tanga loa tuilangi I inga. Ka mawai whanua nei tō ina le langa mausop. E whai I el tūlanga roi. E momori ni la tō pale. Ma mai sui o la tō wainga e ave ele pine tau loa. E tātou te mana tua ili la tō ngā luenga sa whaina. Lela whapea e whaile tātou tūwhanga pine tawa lorena I le solo o tātou tūtō tasi. E whaile whamana tūnga tū lau lava. Nai tō si whian mele tā tia o maita mainga. Tamasese tu mele li whano tamasese tu mele li whano ma li etoa ma tā hawha lela ngō maui I mulino. Ya la fo ia ile si fanu maliu tamasese I le pea ya moli marito moli lai o tangata umane o lo fa mo el tato komiti le ave I falo longa le sole sa mai taule nei fia tau sanga ancestry ka ko le le waki ave umaya eu funga na ka ka ngor ka wakasi marka wo lo mele la liu tato it's a national day mo tato tangata tau lo sala to wasaina le famo moele nei e o lo tapena foi woman felo I martete fono o faleta mo e fionga manele ua palta sala ta sanga ia e o ifo la to tu malo to e faule le falo le mau I pay o folinga sa ia e fa nga e fai ma poloketi le tu malo e to e fatu la ia le falo le mauilunga o le fa vaela I temi ata sina le lalo tato por kalame o le fua e o le leir tato malo e tatala lo ir fale na pa un to e fa o pine fa maulena o tato mana tu o tato tas e matau tia le talafa solo pito nai nai e o ia na le se fale o fa vaela o sa vai tonu le tunu o sa fi na we tato matua le woli ngo mai fa e mai sa ni usila o mai fa pango tana e tato tana ta abe se pania no nofu sai mu o ia ta va ile ala o pronovi ere te tato fa ngalo na luenga mai o le ato anga na le pele na sa no mai pine tau lo o le fa mauninga le na le fa tu la yo tato wa mana ia le tautua na tatou matua na tapena ina le tatou tutuatasi. O stasio tamali I matoa sa idi ngā malo a Samoa, I teimi o pūlenga whaakoloni le malo sia mani lo tātou utano. O le tō whālau waki nā mula uru mamoe. O le urua I te tai leo le mau na amata mai pule ono I salafai. Sa te e malo si pūlenga sia mani. Ma mafu ai ona whaau no ua lea tamali I manisi, sa lango ina o ia,
I le atunu o saipani le tausanga ia fifiselau o iwa. Na mariu o ia ia te sema le tausanga ia fifiselau se furulima, I le ai o taraua wa avea nei malau mua o Kiripati. O talo sanga alona ainga ma pulenga maloa New Zealand, sa iai lo tātu o tinu, na toi liu tō whanga mai ai o ia le masino me, o le tausanga, e awhi se laurua se furu malango mauai nei, I sa fotu la whai ilona ainga. O le whai ungar kāpeneta ua whaia I le soruru o le vai o so nei, I lana fono masani lea ua tau fi ai le toi tu ina atu o tupe, o le poloketi miliona le tu malo whaasale le anganua. Wa ave ai le whau tuanga le tai o le tua ngai, I le fionga I le pāne mia, e tau fi I le whai o lea whai unga, ona e soli tu la fono. O le whingalo le sunga atu I le epa lupe soli aisa I le maria lea ngaoi, na whai loi nisi o tu stala ma le tua lalo le tai, o le tātu malo, o se leni alo whao ngai le poloketi o tupe le atunu. Swaira ni putu kufa. Nanga le foi mara kipi. Oi, kipi le kupere le atu. Oi. E fesa oi lo pule le laut. Pule mai ki fama, pule fa ki apo. Awa mena fa yele ke voro. Coupe là, on l'a coupé. Il a mis au coupé. Les tournois mais malos spermatule. Avec coupé là. Ils sont fait à l'outrafia. Mais avec faillir. Et me croire seul pour la forme. Et on est derrière tout le temps. Le tai o le tuangai ma le vanga wha upu whai e pui ai a te tau o tangata. Sunga tui le epa lupe soli aisa ilele maria le ngaoi. O le whai unga wa tau fi ai o na wha matu utupe o le poloketi miliona, ia wha sale le angalua, o le a wha tino fo I tu malo palota o le a tu mauro la tu te ena, o suinga I le toi wha tu langa ino komiti o fono wha vae, I to finga tai fono, masui o komiti. O le whale mai whale olo I le tu wala I Utah, e whaafsanga I male malai wa lele whaavao malo I whale olo I le tuala I tai. O se au nanga whaasoifua malo loina na fausia, I se whasoasani le malo tele o Amerika. Wa le tu ua I pea le whaawau, o na whasoasani le malo, e malo si lona tamau ainga tau tupe I le whale mai. O le tausanga le te nei na whaatino ai ngā ruenga, mo le toi whaale leo nisi o vaenga o le whale mai I whale olo, I se whasoasani lava Amerika. Ai le vai o sonei na whaatino ai se isi anga le leo lea malo. O le fōa I atu leo nisi o tō tonga mana o mia mo lea whale mai. E pe o moenga, o vaenga e tu ai pepe fito a whāna nau. Ma se uto vai la au mō tonga fitinga. Se furu ono afe tupe Amerika le tau o lea fiso swani. Po le lanta I le fās furu afe tala Samoa. O whailoa se pepe o whaamtalanga whala wai tele. O le fiso swani a Amerika na au wala mai lea I le ofisa o lea malo I Samoa. O se whailonga vaia, o le tū mau peo so tanga le lei o lea malo, ma le malo Samoa. Stasi o fiso swani o lea malo lo o awhia I pero tātu mutano o le porkalame o whae ngoina o le soifua manuia, o lo o malanga mai eifo o mai matau si soifua, mai le fitafita lea malo e fiso swani, I le vaia ma le tonga fitia, o ngase ese a awhia I tangata o le tātu mutano, mai whaia lea fiso swani I tau sangata I tasi. O le vai o sene ina whailo ai atua I le fionga I lea o mamalu o le tātu malo. Le fionga tui me le li whano wa le toa sua lau vi le lua malana masiofo. I le tama I tai kova na Siri o New Zealand, o Dame Cindy Davis, malona toa lua. I se whailo inga na whaia le maunto lea o le malo I vai lele. Sa wheo futa iai ma whetu wha I fo I mea lofa. I le wha moe moe le kova na Siri malana au malanga. E tua Samoa ma le wha moe malanga atu I toke lau. Stasio Manuao o le whaava o le fitafita New Zealand, sa fea le wafuteli e pia le whaeunga o le nawa yaso umavae, I le wha moe malanga I le kova na Siri malana au malanga. O le wha moe e a wai le whaelunga ina o le centenali, po le se lau tau sanga talu na pulea mawai le malo New Zealand, motu o toke lau. O mori mawina le neiva yaso I wha saralonga I lunga o penga ta wha I langi,
Le tele o polo kalamena a wai le tausala o Samoa. A o sauni atuai le sa ilia leo se tausala o le Pasifika. I le whai unga o le neiva yaso. E toa fitu tama i tai o le a whaia i eide whiriwhiringa. E au fiei ma le tausala o Samoa. Le tama i tai o ilinga noa whengai mali i soti mapu. O isi tama i tai, o tausala mai atunu e pe o Fiti, Tonga, Kiribati, le atukuki, Amerika, Samoa, ma Papua New Guinea. O Samoa, wa sa so o tausanga o manu malo i le pado le tausala o le Pasifika. O le tama i tai o moe moana sa whato o Swengi, i le tausanga lua o lua wha. Ma le tama i tai o li Tara Jeremia Allen, o lo o tau veina nei le pado le tausala o le Pasifika. O le asto na i le aso whai u leo le tauvanga i Fiti, o le ailo ai le tausala e manu malo. Ea, manuia o whaiva i ringa noa whengai mali i soti mapu, manuia o tau mwhainga uma, mo lea wha moe. Whenua i le vai aso fau, manuia le whai ungo le nei vai aso, soifu. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tau tuaina o e ilangu ngana, fitu aso le vai aso. Ia, o le toe whaasala lawina na o tātou tala mai Samoa. So ni mafonga na to le to fa tanga vai tipi tanga vai so na fa poponga muli o le nei fo I vai aso a mai se o le nei aso forwaile o le tatou te talo fo ile na ia uli masao ia le tau mafainga ia ale alo le tatou tinu ia le tamaita ia ili nganoa mo le sa ilinga ia o le tau sala o le Pasifika pe ona yai ana tamu fainga fai ungo le nei vai aso tu na tu le alo na le tatou tinu I lau te talo ia manuia fo ia na tamu fainga ia pe ona ye wase ai mole tatu tunu mole nei fo I tau sanga paponga ina tatu tala o le nei fo vai aso ma le tau tua le tau fa tanga vai tipi tanga vai le tau fa tasi o tatu tala wala wa fa fonga le tatu tunu mai lava le aso ngafua se ia pa ia ona aso foreilo vai aso ti tasi se sio na fa paponga pe tatu aulia le tau le valu o le tau le aso ngafua o le vai aso asau le fa pena ona te mawai ia ni tātou tala mai Samoa pei ona masani ai le tautua le tofa au tanga vai tipi au tanga vai ile nei fo I vai aso. 10 minuto tel fit. Tātou Samoa vali atu se vainga se report o le tātou tala o le tau o le whaingo le vai aso whanga solo ia ia fufuanga ia mai se foi por kalame whanga solo pe ona iai tātou. Ia ile whaingo le nei vai aso mo ia fo ia whaisi vivela ai le o le leifo I le tūlanga o le tala o le tau mō tātou. Mai tau atu le tala o le tau mō tātou le whaingo neva iaso. I le sola vai alo panasi mailo na mawhanwhana lua se furuma le lua tikiri. Iei se teimi o le whewhi o le sola whapenanto ulu ine timunga whangasono tu le whaingo neva iaso le aso atai au. Mai tau wino le ata ulu wawasolo ine timunga whapena fo I le aso sa. Ia, ma tele lava fo ina tolu timunga nisio nu tutua ai o le tātou tenu whatasi ma le tātou tala o le tau. Report mai le nei foi vanga le fiafi. Fanga solo mai se vai ngole tantu talo tau le nei foi fiafi matulanga pe ona yai. Ile tantu tunu o Samoa tu mau pela patainga ia o timunga mamafa ile telo taimi o le tantu tunu o Samoa. Le ngata foi lea ia o fa malosia foi la patainga ia ile malosio ngalu. Le ngata foi lea ia o le tatafio vai tafe le telo vai ngole tantu tunu. Apena ona yela patainga ia e tuma pelo na vivela ile luas furumariva tikiri luas fumarfalo na maulalo pe ona fa mawina mo tātou fai unga ole nei foi vai aso ora nengalu ia te oia fa pena sanu se fainga malanga palasi timunga mo tātou tinu niso teimi ia e matele la foi ia ile la patainga pe ona ia timunga manlosi ia ona fia le talo tau mo tātou tinu o Samoa ile nei foi fai unga vai aso mise ole vai aso fo sa mai se vainga le tātou talo le tau le ngata I whano le tātou tinu pe o nei ai au kilani le whailo mai lo fisa vai tau mo tātou luas furu minute te ele valu I le taeona le ilana sua me ngata I whale mo au kilani mau mali atu le afa tondo le valu I le afiafio le so whanga solo mai le ngata I whale o ne hanga le whamawina I le se furu iwa minute te ele tu lai iwa I le taeona sua le ngata I whale mau mali atu le luas furu minute te ele iwa le afiafia na nei Ya ole tulanga pe ona ile ngata I whale mo matau nei manu kau hea te le whamawina. Afa tono fitu le taona le ilana sua me ile ngata I whale mo mali atu lusu fu minute tāle valu le whiawhia na nei. Ia male no whanga mori wai pinti le whamawina. Ile se fulu minute te se fulu le taona le ilana sua me ile ngata I whale mo mori wai.
mau mali atu ile fast full minute tele tula Eva ile po ana nei ia po le lust full minute tas fulu ile afia nane se vai ngal kalena fainga faiva mo tatou mese o net fia alu fangoka pe kongi la ofe pe kongi la upenga ia pe ke alu faisa ulama ia le fai mai ia langi leile aso atayao aso sa se ia pa ia lona aso luar vai aso asau le fai lo mai langi le lei ia le tulango le ngati fale mo tatou i le fai ngonde vai aso se pa ia le aso luar vai aso asau ngati fale na mo tatou ia maletalo le tau le ngata foi lo kalena fainga faiva report ia ma ofisa vai tau yo kilani fanga solo ia ia fufuanga o le fai unga ole nei vai aso E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O tō whinga pili i lana whanau. O le tō ina le nei o pili e whapea le tala, o le antali i o tangaloa langi. Na whanau pili na whaingole i a pili paie, a wana o le moe lava i so uma. Nā lai o na tuli foloa i le lalolangi, ma tū vai i manua. O inana a matai le tautua pili e ala i ona manga ma ona whaiva i le ngata i whale, ma mawai ona matu pala ina ua whaasua whaina i atu i manua pili. Ma isi ina ua sau i tutuila, savai, ma whai umai ai i le motua uporo. Na usu lea o pili i le teine o sina le tawae le awhine o tuia ana tawae tele. O na mawai lea o lana whanau o tua, sanga, ana matolu fale. O na whai lea o tō whinga pili i lana whanau i whapea. O oe tua, o le antaulo no whoanga o a tua. O lau tofi o le oso tō tia pula. O le whailonga le nā o le tangata na te ngawina le vao. O oe sanga, e te nofo i le vao tua ma ana. O lou nofoanga o le a whaingoa i a tua masanga. O lou tofi o le fue ma le to'o, o le whailonga lea o le tangata whailaunga. O oe ana, e te nofo i le tu si sifo upolu. E ta ua lou nofoanga o a ana, o lou tofi o le tao ma le uatongi. O le whailonga o le tangata whaitaua. Tolu fale, e te nofo i le motua manono, ma tāpua ia whaiva o uso. O tō whinga nā pili lana whanau, ia, whisiliane la ia po o whea e te sawai. O lou tofi le nā, peitai, e iai fo isi tō whinga na whai. Manuia lau whasonga o le nei asu. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu a mo au ngā tele sunga mo Sama,
Taulunga o le tanto por kalame ia o le vau filfili ia por le tautua le tofa siava atoni tu pea pe ona ele tanto por kalame na le mau fa samo moni ile nei foi vanga le fiafi mali taulunga i le nei foi vai aso mali nei foi aso faraile to foi mele sunga a siava atoni tu pea mali tanto por kalame le na ile aso ngafu o vai aso asau fa solo to ile vai aso ia pe a mau pe le malo sio so langa la ingwa fa la au asiava ia ingo fala au se uso foi vai au fala au ke o missing ai atalo vati a pasi Nicolau talo fa tele tole paiali pele se fumruia fa tele fatta se melungo le tanto YouTube channel ma lol se fumruia fa tele fatta se mai ya mai se o lanto umalava ya pe ona ma umali tanto por club marto tua ale radio sam o se furlima iva tolu amo ile nei foi vanga ole a fiafi mal tanto por club famlia ngaras fana mala so fo pe mai ale tanto peselea ia ile so aso sumar tolu February lua o luono pe fa le solo wanso fana na vala bali ta le tolu fitu tansilima iva tolu a se me foi lungo le tanto Facebook page por le tanto YouTube channel ia fa pena fo i mal tanto email on air at radiosamo.co.nz ma le le famlia ngale tanto wanso fana mala so so fua pe mai le tanto peselea Wala ang sa tem isia uma fal Olele ualia ina
moli nai a povi mala ua emo mai fa anoa Ola uma atai mane ua avea fo i se fai koloa Tangi e uangi ua lola ua pea ua me sami Ua pa ule fetu le la satu i le mai lua mai mo matangi Ako ai fo i le la ua tu i le au le sami ma e lani Ola u pere la uma amora Fo la ua tu i le taita fola Sia uluku asili de la lelei E ese fo ia latifi ma io na ponei Ai te fa aia ina oe Ua laila ufa a bene Ele rosa a fai de a mosei Afa tonu le tula fitu o le defo vanga la fiafi te tala ma le tātou leina. Whamanianga las whanau la soifua i le so tolu fitu tāsilima i vetolu. Tātou leina no tala atu pe whapeo le solo waso whanau. Ia e mawhai foi ane tango i whaase e mai e tau lungo le tātou imeli on air at radiosamoa.co.nz. Ia le ngata foi le lungo le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel. Maua umai e tātou whamanianga nao le defo vanga la fiafi. Weta sister fatalo fatu weta lungo le tato YouTube channel fa mo buena manuia o le uso ia ile nei fu vanga la fiafi fa mo foi sa manuia o fi au mau ngaruenga o le nei fu vayaso fa taile fata smile tanto por clame a mesele tau al radio Samos flima iva tolu amo fa mo nas fanao tanto leina no talento mo tolu fitu tansi lima iva tolu Talo fale tato valau sa no mai? Alo se foi lo. Shunga. Se foi manuia. Ya, taile valau mai. E famal mole via familia tu les fana o si o fine. Ya, mawalo of no. Ya pa tai mole av no lo shunga. E o familia no les fana o le fine ya tawai manua e Clinton. O le soe atoa i lona sifuluono tausanga. Paftai le loko maleanga leo le tua. Tele nei tausanga ufo ai le tua mo e le fine. Ia toanga i la waonga. Toanga le aonga sa, toanga le lotu. Pa mo le tua i mea oma. Ma le tua mau yo inga tausa fia malo loto lopa. I lo tamama lo tina ia e maise o uso malo tua ngane tua tasi. Ia Michael, Rebecca, o Maretta, Aloia. Ia mai o matu so amara sele nei clinic pa manuele tu e los fana o fine pa manuele po le tua i da sunga sau. Tai lava. To manatu wale. Tu no te tato watlo. Tai lo fatu mo lua manuele foi le so fana o le fine. Alo fatu. So foi ia. Leise tanto family ngalo les fana tu no ta no mai ya kai sala seu kai sala. Lawanga ngai whamnu atu ia Iova, o mea o mawhoi o te tonu ia te au, ia whamnu atu lo sua whapaia.
Whawhetai le tua ua aulia mai e pepe, le mātou a inga ia Tulili Caroline Kaisala, lona aso soifua. O lau te talo ili atua, i aso uma ia fua i pia ia te ole malosi wha popo nisi te usanga se tele, o lau soifua. Baby, you are such a blessing in our life. Thank you for all that you do for our family, especially your kids. We love you straight away. Ano whaanga le mawai mai lo tina ia Paulina Apulu Kaisala siblings, sisters Nive ma Apulu, Vitoria Rockband, le ngata for the Brina, to Lily and Seu, also all the 2010 crew, Nive Maxine, Tinoi and Meccas, but especially from your favorite Princess Penny. Maruia tele, lo waso soifua, ile nei fo I vainga la fiafi. Se o kosa ile ku peisi se tato emaili ya ale ailo no winga al pau na tato waso fana lo tunu mai ta ule nei fiafi ya mali tato por kalame familia ngala fana mla soifua ya ile nei fo ya so freile asos forbartolu ya o February lua o luono tato dia mai lo familia ngala le yo le tua ya pe ona ye tato por kalame fanga solo ole nei fo vanga ole a fiafi male tua pe ona masani nei sekonde le to mo e tolu fit tasli mai vetolu ya ase yo ko o mi akule si kule pe isi ka ko fa mangianga la sofanga o ingi ke wa misi aku ale ai ya no winga pa na tanto wa sofana lo tenu mai ya ta uile nei fuvanga ole afiafi male tu radio Samos Frelima iva tolu amo fatalo fatia to le pai ali pele ya le mau male tanto por kalame malo la versi fu manuia to le pai allo fatu mo e manuia fu fa ingole ne vayaso ya I fe amunga luenga pe ona masani ai male tautua le ngata foi le por clame fanga solo al radio Samos Frelima iva tolu amo. Ya, o te lola na paula nana tatu family yanga le utanu mai tau le nefo vanga la fiafi male tau tua le radio Samos Frelima iva tolu amo mai le pulenga mana ufingaluenga radio Samos Frelima iva tolu amo. Happy birthday to you all. Manuia tele o te wasa whana maso soifo ile soila anta umalava. Ya, waulia mali so te wasa whana utanu ile tua. Maua pele ola, maua le malosi, whapopo nisi te usanga si tele wa maftanga ya maainga. Pesale nei mo tomo show se ya wantala udulus Frelima minute talvaru. Manongi ofunga ola au sao sube masaili ahua safai ola umiti uayayo setasi uave amasuiti ua miti ia elela lesa uave amaao e malingi lo imata pelava uao te patu o Susana o Ivan faalimaya o somanatu atumo ongae o loanganga tafiava ai o alofaanga
talima ele ai Uatumu ia epe ai Santo Esu eleva o matua E maua se tonu atoa Aetali maio atumaunga Ai usoleo uma paufaunga Ua miti ia elela Lesaua ave ama Nei favi fianga su vi floi mo tatou le nei foi vanga le fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima i vatolu amo ina ua tula mai le tatou teimi le wati le ua te lus fur minute o na talo leo le tula valu o le fiafi o le so le to tali mai le tatou por kalame o le tatalo mo oi pe ata le valu ia rono winga awani ngani ate o le tatou por kalame le na ia fai foi sina umi o fai si malo longa ia manatu na te taliu mai le tatou por kalame le na ia ile tau le valu ole a fiafio le so nei tatou fasi silanga te fanga solo le tatou musika ia wa foi ia manava ngaruenga mai se au malo longa ina o mai afa ngaruenga ole nei foi ia se Friday Fasil silanga le nei fiafi awani ngalo solo mingo le tusil songa. Fantasi ai ma le lolo mingo le vau filifili. E mawai fa lupenga o Samoa i sisifo tutuila mabanua. O nisi o tala tu o Samoa o alanga upu. O le matafa yoia le matai le faingo le fa le milave. Pei o le fa poiponga, maliu o siusinga o ainga. Fesila fa inga o polo, si i fa aloalo. Fa alangingo le kalesia ma le tele. O le ngangana o fa alolonga. Fitus fulu tala na tau. Na lo ofisa lava Radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue manukau. E mawai, mo nisi fa matalanga vala au le lua no lua ta silima i vatolu. Lua no lua ta silima i vatolu. Pe tanga iane i le shop Radio Samoa.co.nz. Pai mai esa u oko tato tusile na pe amanamia. Mo au kirikiti uma e fia awai le tamirsanga o le tewila lua o luono. E fa manatu atu le tato fono i le asolulu nei. Aso se fruma le tasi o Februari lua o luono le afaleono i le afiafi. Fai ele le nofonga masani naki nati o tara i ngā Scorpion Clubhouse. Ia ina i le ngati o tara ia pe ona masani ai. Aso lulu.
uma soro ka ko le waso falaile le asoruru le sa faile fono le na e taua le awai le forotanga e whangatai ia le whauluina o au masei le tātu droa. Ia mata ta longa i le aso tōna i neisu ma le whawhipuami lu o ruono, mana tua mai le ulu masani mo au ali i lima se lau tāla, mata mai ta i wha se lau tāla. Morisi whamtalanga whafsota i Nancy i le o lua tasi, o lua tolu, i vantasi whawhaiwa. Po petelo i le o lua fitu, tolu walu tolu, ono no whalua whaftai, o le tei whono lo sainia le tātou whaasilisilanga le nā, ma le no whanga whaie le tātou whanutanga ia o le ngati au Tara Scorpion i le Clubhouse e pei o na masani ai. Lesa tātou whāsilisilanga leo tenu mai mafutanga alo mata mawhanau le nei nua vai e sa fanta. Whantolo watu sa moe lau whaafonga tāpua i le nei vai ngole aso. O upa ia ma mamalu le ale o iei se whaamatalanga. Ai nunu watu whaatini o tausala wa o oes a moa o le ia e awa ungata. E le ngawhatau le maina se matou whaamatalanga ne isanga se ngangana o na whailea malape. Ale au auna tulona lava. Au le nei whaasina silanga e whaasina tonu maftanga alo mata mawhanau le nei nua vai e sa whate whapea. Whamanamole sui o maftanga alo mata mawhanau o sio matou nua vai e. I au kilani nei. Ai mai se fōi o le loa loa. O ta mawhanau o le fioanga i au kilani. E vana watu mare nganga whanau tele. O le atu e amatalia le tātou maftanga i le aso tuana i nei. Se fulu mare whawhia buari lu o luono. Ile tu la tasi ile awoli. E whaia lava ile no whanga masani ile lawa. Lutu i mga maunu me na whanine place i mangele. Fifio mai matala mai a ao tātou whailua i ma mafuta fantasi. Ile a matai o le nei fo i tausanga fau. Ai mai se ai o le whawawina. O a tātou mafutanga masina te tasi. Alofa mai le atua soifua. Ma mamori atu lo tō soifua. Maso mātou ola tātou whailua i ai. Ile aso wātou whaina. Morisi whamtalanga whamurmole whafso taimale te te whono le numera o lua tasi, tasi o iwa, 5 lua lua valu. O lua tasi, tasi o iwa, 5 lua lua valu, pole o lua fitu, lua tolu tolu, whawhao no o. O lua fitu, lua tolu tolu, whawhao ono o, whawtai lava, o le laulawa whono manamaftanga vai e au kilani, lo usainia le tātou whaasile silanga lena, ile nei fuivanga o le afiafi. Lese tātou whaasilisilanga lea ua tanu mai le nei whaivanga la fiafia mo le whaafonga mai le tātou atinu.
Ya wa fo ina fufuanga pe ona ia ile fa ingona iwa yaso mission na inu mana fiu anga o ainga fa la potonga pe ona yai. Ua mapu ile to ainga ile ngamo. Ua oloa le vao a wale inu male mamala Samoa. Ua yai ona maoso mamaa tala. Ua ilonga fo i maa a pele ai le uangalu. Ua uma ona taa faa lele fulu i le tai matangi. Ua uma fo i ona taa faa i foa siulangi. Ua lafo le tofa ula le tupu. Ua pa iao ma pa ia. Ua vili foi lau foi. Ma ua sunu le tu ipala. Olo ta ati pouniu ia vi ia le tua mamana. Ai ile ama tele ma le fa alo e fa sila tua ile pa ia maulunga. Olo tato nuu o solaua. Awa le fio tanga loa matua. Ole tapu nuu usolii. Tau ma upu. Matau maa faalofi, male feta lenga ya pupoli. Ia o tauto fa lo to lua male mamalu ya solaua. Ina ia tusa ia malo to finga, ole pule nu o solaua, ma sauniatu. E fofonga ina ilo o taupa ia malo o tau mamalu mawalunga e whapea. Ole a whaila tātou whorutanga i le mota. Olo tātou nuu i pae lei. Ma vaita vae i le itu la awhale iwa i le taiao. Ole aso tōna i se fulma le whao whepuamilu o luono. E wala awa tuai ainga uma o tātou nuu o solaua. Ma sauni atu ina ia awhifio mai. Ma tala mai a ao tātou a waifatasi le tātou a whonutanga. Mo matai uma o tātou nuu, na whaia lātou sau whai i a fio mai matala mai a ao, malau ii po o lau taunga. Tātou whaasoa ma tatala le to whaa ma le whautanga, i se awale manui ailo tātou nuu o so laua ma sauni atu. Rau mua le lei le atua o tau soifua, tātou whiloa i le nāso a tō whaina. Whawhetai o pupoli fale fanga se yuli tanga loa matua la vea pule nui sui o le malo o loo sainia le tātou wha sila silanga lena ile nei fo iwaenga ole a fiafi. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole kesi le Omega Cars. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tātou whāsil silanga o manao le nefoi wanga na fiafi ma le tautua le Radio Samoa sfuli mai watolu a mo. Ina o te valu minuto na tāle o le valu tān valu o le tānta polo kalabe o le talo mo oe peo na masani ai. Sengi a li ane tone savusa manor se fumaruia wha tele whatasi mai le nei a fiafi. Vai toto nuolo na oe olo ia
Tele amatu ni masei le alo fai a fai lele tiu ai le asonei misi alo la lele wa fa ape ai tanei wa fa ape ai tanei. Nai fa fi fianga su fi floi mo tatou I le nei foi vanga le fiafi ya male tautua le Radio Samoa se fulima iwa tolu a mo. Te fa minute ona tale o le tula valu. Io ya tale tula valu pe ona o ta o le teimi ua sola. Ia e tue taliu mai ele mātou au fai por kalame. Io vai. Na tu ua ur mātou au fai por kalame o le ikakangi ne vai le wati le kirisi masi le tausanga na tea nei. I le wato e foi mai ia o lea o te sau fai atu nei. Ele nei mea mapupu e ua lava le la malo longa ma le la tau whaonga lona winga. So na very soon ono o walu e foi lea o te tawhau ai o maila ue whaile matou ngaruenga. Whape ngāranga whaisia mako a mio. Ia lelo vai atu sulutino. Ia lea ua whatasi mai nei tina. Ia mole tanto por kalame ini nai minute ia ona taliwa to ele tanto por kalame pe ona masani ai ole tatalo mo oe ia manai pa anga pe ona fatari mai ele tanto por kalame ia ma pe ona ele tanto wa tutua ile nei vanga ole a fiafilo no winga o ni ngali te oe ia ole tanto por kalame lena ia pe a tale tula e valu. Afai ua musu sei fai mai saupu te atua ai fia lo alo fa valea ua e tuyo totoga Sililo mativa ile tamao ainga
taoloto le samiloloto seivagana mai so saulotoga Fonga matango final tamatai ai wona ya peona ili tanto por kalame na musika sufi floi me se foi se uso ya dan ya peona ine tanto musika ole nei fu vanga la fiafi ua tolu minuta le wate ale valu fie failo antu le fo fantasi mai na itina Salome mitro moe le ngata fo le talusanga se yuli pulti watoa ya male tanto por kalame ole tatalo mo oe ia pe ona toe taliu mai le mai ai o malolonga o le Krismasi ma le tausanga fausi mai al whaafonga i le tanto por klame te talo mo oe. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe O le papa e le malue lue Lo uolo maualunga o te sao
le whaavavau tu mau e o le papa e le malue lue lo uolo mawalunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua bua pea olo lelei mea uma lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Talo fatu sa moa i lau whaafafonga anga i le nei afiafi. Manuia le tausanga fou i oe ua tātou o mai i a Februari i a whaafetai i le alofa ma le anga le leo le atua. Ua tātou toe whei loai. Ua tātou au lia manuia mai le nei masina. Ia, ma le whaasau asolonga o le tausanga. Whai mai le salamo i se lau ma le tolu. Lo uanga ngai whaamanu atu i a Iova. O mea uma o i te tonu i a te au. Ia whaamanu i lona suafa pa ia. Lo uanga ngai whaamanu atu i a Iova. Aua fo'i ne ingalo i a te oe se me tasi o ana mea alofa. O le na te whaamangalo ina. A ua mi o le anga uma. O le na te whaaola ina mai au. Mai le tuunga mau. O le whaapale ina. Oe i le alofa. Ma le alofa muti muti vale. O le malie ai lo loto. Lo manao i mea le le. O le whaafowina lo tau le alea. Whaapei o le aeto. Lo ua ngā ngai whaamanu atu.
Ia Iova, vi ia le atua whaafetai, malo le soifua maua, malo le langi mama, o le vi inga le ilumo le atua. Fia tele, e tue fo i mai tātou te mafuta, ile ea, awa le polo kalame. Ia ma le vala awina, ina ia mawhai, o na fesoso ani, so se tasi fia maua te talo. Over to you, Sanga. Oh, hallelujah, ia. Ia le atua. Ia ole na ua whawheiloa ia fo ia. Le te mai tai. Wale wawasola ka. Ia Salome moe micho. Hallelujah, hallelujah. Eline ia fiafi. Ia whapena fo ila ona o palata lata atu. Hallelujah. E ala la tātou tatalo. Amen. Amen. Praise God. Wa umana whawheiloa ia atu. Ase i tātou anga ia atu loa ona ola tātou taimi. Samoae. Whawhitai tele. I le soifua laulelei mai le atua awa o le aso le nei na whaia i ova tātou te oli ma fia iai. Whai mai ia le moanga ngana Samoa o le aso e lau i ula ai pou i toa ai sili e lava le whale o le atua e lau i lona mamalu ai pou i lona alo whatunoa Samoa e. Samoai ese uma mai so se atunu o le lalolangi. O atunu mamao. A fio maia. Matala mai a ao tātou te a wheiloai. I luma o le atua i o tātou mana onga. Momori atu i lona suwawhai ala i te talo. Whai mai le Ioane 5 whai po sumalwha o le nei. O le nei foi. Le ia o lene foi le loto tele wa tātou maua i ona luma pe a whai tātou te ole atu i se mea e tu samalona finangalo e whaafofonga mai oia i ata i tātou e maua i tātou mea tātou te whaatonga atua i ata ia whai mai mata i sumatasi whai poe lua sumarvaru ia o tau o mai uma ia te au o tau uma o e mawhatia matinga ina ia venga o au foi e ma lolo ai o tau aleluia whaaninga e lusu matasi whai mai alo e soloi e sea foi e lea tualoi mata uma o i lato uma lava ele ai foi se toi oti bo o se whanonoa bo o se awe e leto iai foi ia se puanga aleluia o le na o le tua amene Salome fai mai ina ia o iloa ai le pule ma le mana o le toe tu mai o keriso Yesu a fai ua tātou wole i le nganga, ia tātou sāwa vali foi i le nganga, anga le lei mai aila ia la ua fio le atua, i mana onga ese uma, ai maise o le upo le a fola ina e la ua fine, e ala i lo suafa Yesu, amene. Amene. O se tātou wha amalosi le neia fiafi, o le a maua mai lea i le mātai o mata upo i ono, ia mawhai upo le a mawhai tawina. O le e mita ia tātou laina. Sanga. Ia, o le le. Ulu lima a mata mai ai. Una uwhai uina le mātai o e ono. Pulu sunu lima. Okay. Mātai o ono whai pulu suma lima. Whai mai. O le mea lea o te whai atua ia te outou. Awane i outou popole i o outou wola. I mea tau te ai ma mea tau te inu ai. Po o outou tino i mea tau te o ofu ai. E le siri ea. Le ola i le mea e ai, ia maletino i le ofu. Ma ia o tau vava ai, i manu felelei, la tau te le lulu saito, pe sele, pe whaaputu, i fale saito, a e whanga ina i lato, e lo o tau tama i le langi. E le sili ea oe. E le sili ea lo o tau le lei i lo lato. Wai ea so o tau nate mawhaia i lona popole o na whaate aina. Le whaate le ina le umi. Ia, e sau. Ia. Ai se o tau whaate le ina le umi o lona ola i se anga e tasi. Se a fo i le mea tau te popole ai i ofu.
Ia o tau mā fau I lau talo le vau. Pe le wha pe ea. Ona tupu la tau te le ngā lulue. La tau te le milo foi. Ai o te whai atu ia te outou. O Solomona. Malona matanga o fietele. Na te le ofu. E pei o se tasi o ia mea. Is it all right? Yeah. Okay. One more. Okay. Yes. A whai e whapea ona wha ofuina le atua le vau o le whanua e ola mai I le aso. Ai wha ofuina. Isa awa. Yeah. Ona wha ofuina o tau I le wha atua o le wha atua titi. O le nei. Yeah. O le nei aua ne I o tau popole. Ma whapea ane. Niani mea tātou te ai. Pōni mea tātou te inu ai. Ia. Po a fōini mea tātou te ofu ai. I'll pick up. Amen. Whai upe tō sulu e whai unga. Hallelujah. A wā o mea uma ia wa sā ilia inu ese. A wā wa sila fia e lo outou atua. E lo outou tamā o le langi. E ao ngā ia mea uma ia te outou. Amene. Amen. Ia outou mua I sā ili le mālo le atua malana mi o tonu. Ona whao popo ina atu leo o ia mea uma ia te outou, whai upe tau su wha. O le nei, aua tau te popole I le aso a tae au. Aua e popole le aso a tae au. Ia na mea. Amene. E ta tau I le aso lava lona leanga. Amene, vi ia le atua. O le musunga le anganga o tāpena atu. E whaapea, o lo o ia te outou. Amen. O lo o I am here. I am here for you. O lo o ia te outou. Glory. Leo fia e toi fo I mai faisina leva. A o fitalainga nei a Yesu. O le nei mea o le popole. Oka, se vevesi o le mea o lo ia nei. O le popole o le whaingo fie ia ona faale e mawhai e le popole. E te popole loa. Ia ua faale tonu umani mea na e mawhau iai. Le o te whai atu le mea mo ia ta o le popole. O le popole, wale mawhai ona nufo I lalo. Wale mawhai ona mawhau wa ulela walu te ngalue. Wale mawhai ona fuafua. Fuafua I le ainga. Wa ta vevesi nei, wa wha vevesi atu ai fo I male ainga. I lota popole lea wa ta iai. O le winga lala utala. Wa ta mo e loa lo popole. Wa e aluanga I luma. Ai ngalo ia te oe. O lo o iai mea le lei o lo o whaia e le atua mo oe ana nafi na fo ai. Le aso taluai na mau o le malosi. O whanau o lo o fia. O le whae poiponga o lo o manuia. O mea uma o lo o tumu ka poti va tulou I tau mafa. O le iai uma lava nei mea uma a ua ngalo lava I le mea lava lea e tasi o le popole. A vevesi mai lave, a vevesi mai o mea nei o maliu ma mea whaapena e whaingo fia o tātou o umalava iai. O tātou o umalava iai. A le upu moni lava, a wane I ngalo ia tātou today, nei, mana nafi, ma mea na tātou o mai iai. La lava e fōa ina e tatalo ia malo losi ta maitina e alu ave ili fō mai la lewa eva ayatu o inu vai o le lei eva ayatu ilo malo whaingo fia asanga eva ayatu ilo malo si la lava ele lei lo malo si o le winga na o le tātou wha malo si le neia fia fi aua tātou te popole aua e whaingo fie o le ngaoi ia o le mea le nei o le popole o le matua I ngaoi lava e ngaoi lo tātou le tātou file mu, e ngā oi le tātou mautonu. E ngā oi le tātou mautonu. O le, ai mai le atua o lea ia te outou o ia. His presence, o le atua. His presence, o le tātou taula lea. Tātou te taula iai. O hapo le alava le vevesi le alava ia te oe. La e te whaalongo, la iai lava lona musumusunga. Lea o vevesi fo ilome. Le fo wa amata na vevesi wa ngalo le tatalo ana nafi. Wa ngalo upu wa ngalo le tatalo le na tali. Ole fatu le nao la tatu fa amalosi. E fa ingo fia wa sola le fa atua. Le fa ima ia e pelu ole fa atua. Ole tatu fa atua. Ale ai lo se fa atua. Ia ole mena was stuck. Fa mele palangi was stuck. Wale ai se fa atua e umaya.
Amen. Ona tātou vevesi ia ia lea. O le mea whai te ala utala, e le lei lo tātou soifua malolo ina. Le mea o le popole. Na alu sanga i lana tawhaonga i Amerika Samoa. Atu ne ini ana tala whai tana moli maupe a. A o le tātou wha malosi. Va ailo malosi i le aso le nei. Today ana nafi. Wha awhetaita ma. O le wek, o le lei, o le mea nei o le tatalo. Ta ma e ui lava ina... E ui lava ina whainga tāta mā ai whaafetai o na nawhina o tatalo i le mea lea lea o uwa ai atu ua maua. O fia o uwa ai atu ta mā whaafetai a tatango e whaafewhiloi ta tatalo ma le mea lea na au mai lea atu. Whaingo fia e whaingo fia i lava o na eiloa e leo ma mao lea atu ma oe o le winga le nā o le tātou wha malosi. Wa ai o le tatalo le nei e tātou te tatalo whaatasi ai lea tua. Au mai i a te i mātou. Au mai te a mātou le anga tonu e mawhai ai. O na mātou i loa mea ono e sila i ai. I tonu o mātou a inga. I a i mātou lava e fia whaale lei lea tua. Fe soasoani mai i a mātou sāwa vali i le whaatua tua. Ai leo le wa ai a mātou mata. Whaamanino la mātou visiona i a inga i le mātou wa ai le aso ma le aso. Le mātou tō whaama mauta mā. Whaamanino ina i o mātou loa. Mea ia i te whaia lea tuai. Mea sa impossible o mea ele i mawhai o na whai. A lea ua ngā oi oi. Wa alu lea tali i le loto. Wa fia ua whaale lei le uso ma le uso. Whaafetaita mā a. Wa ewa ai atu i mea ia o mea o mawhauwhaunga o mea nai te o. Ma tātou te o i o mawhauwhaunga i te stakai ma ele ma whaina e move. Waka fiu foi. Wata fiu foi. E ma whaiona e tilo atu o pāla lasi i lalo. Ai se a wale wa au mai le atua le anga vaa. Po le anga tonu. Le anga tonu e ma whai ai o na tātou vaa ai. I mea o loo sila i ai le atua. O sina tatalo le nā. O na tātou vaa ai atu leo o pāla lasi uma nā mea uma. O le alofa tu no le atua le whai mai. Le whai mai ai paulo i le alofa tu no le atua. Le inis kako. Whai mai o le alofa tu no le atua. Na whaasa o ina ai oe. Ina ua e tali tonu. E le ai se mea e te... You take no credit i lo whaola tanga. O le fisoa soani a le atua. O le fisoa soani mai le atua. I o sa uwha maalosi le nā. A le lau kauntu uwawe ia sanga. Pe ia isa na tama i tala e wha o popo i le tātou wha maalosi. Ia. Ona maanga ia tuai lea ia tātou leina. Kau sanga. Aleluia. Pai mai ia lea fionga lea tua aia. Wa o lea fiafin lea fiafia tātou fōn talo. Ia ai ele langona. Ai bua ngalo i tangata o le tātou wa fiafin nei e whai wa fiu e whaatari ia. Whaamalia atu fōi. Aleluia. A lea whaina e whai yaso lava lea tua aia. Pai mai tala atu spa ia ua o whai atu nei mea i ate outou. Ina ia outou maua le manuia. O nei upuna whaape naona tau tala atu ai ia pe whaamalosi atu ai sa lome. Ile ne whai mai la le fionga le atua. O ia mea, ua o whai atu ai nei mea i ate outou. Ina ia outou maua. O le upu whaamamawhaina la isi au tautalanga o le maua. A wafo e mea nā tātou te mana na o e maua. Tātou te mana na o e maua le malosi. E tātou te mana na o e maua ia le whaare leingo a inga. Tātou te mana na o e maua ia le manuia o le whanau le amatanga o a o onga. Amen. E tele amea e whapena o na au ngā i ele upo leo le maua. Ia, whai mai, wa o whai atu nei mea i a te outou. Ina ia outou maua, a le mea le whamere fionga le atua. Ina ia outou maua le manuia. Aleluia. Whai mai la le tala atu spa ia, o le manuia la ele au mai estangata. Ia, a le o whai mai. Wa o whai atu nei mea i a te outou. Ina ia outou le maua le manuia. Mai a te au. O Yesu lea. Whai mai. E maua fo e outou le puapuanga i le lalolangi. Mene i le lo sau tātou wala au. Aleluia. Ia sau no mai a e sa lo me wala au.
Ia, patalo fatilo me masanga. Happy New Year, Nina. Ia, manuia tausanga. Aleluia. Malo lava. Malo lava, malo si tato mafutanga tato. Ele ingalo ya tia ule no falong longo se iwa sa unwa. Aftai mo le upa malo si nei tula alpo wa matai tato mafutanga ia me se tanga molia. Ia le atua wakto e amatai ne tato mafutanga. Le amatanga ko yun nei tautanga u tato sa walia di ia lava le atua. Ia e tu ina tilu ma kati o lo te ina tato mafutanga o mana onga. Ia le le. Panga loing na lava si utamatu ina pa malua malino poalo. Ia me se we kale si ato o malava. Na ia inga taitasi o na itamam tina matu se ina yalum whanau. Ele ngata ia wainga o mai tu dua lalangi e mai se fui Samoa. E mai se fui sa whanau. Tai toa lua mala te o whanau. Lo ia se tasi o whanau ele o atu o toa na malu. Ia mala u kwentu ta fo i o lo. Na o atu nei eva ai le foma. Ia ai o le tala le foma. Ia o le ngona le fia. Ia o lo o. Mo fo i o ia na mai tanga batu. Aleluia. Talo. Aftai o whamanianga ia le la umawa ia ele atua. Ia mai se foi fuafuanga patatia se o e kale sia se o ngu. E mai se se o ainga nei tau sanga tu ina tinu matatu pon. Talo ka mole lava. Aleluia. Ia manuia le tau sanga fou. Ato Nina. I le alofa maleanga le lei o le atua i o aina ilu talu tātou te toi maua le ne yaso. Aleluia. Aleluia. O le mele langona tau fai a manua i o tātou loto i le atua. Ona o avanoa wana ia faia. Awa, ia le fo uto e fai lau masani o le taulongo longo. O le taulongo longo o lau tatalo fai a bea lea mo lau e kalesia mo le tamafa whengainga. O tamama tina matutua ia aitainane foi. O si o a inga iso o se mea o lo o iai o le neila lo langi. O alo ma whanau. Aleluia. Ia e foi se tasi o le whanau o lo whanungo atu o lo o e ta ua mai. Ia o lo papina na tau mawhai lava ia maua malo si su wafa manu malo is Keriso. E tau talangi ai le mana o le toto pa ia Keriso Yesu. E sau wina ai lona tino mai lona tu mua i wha mole lava tama e o atu i le alofi o na bai o mea uma o lo o langona ina i le tinga ia e se malea. Ia ai mai se le atua ia wha a whetai mo le whamanianga laua fio le o loa ta ua. E mawhaiona mātou whātau mai le ano mea i le whale o loa. Ia au lau o loa ta ua le atua wha a whetai te le lava i au whamanianga. E le ngata i le whamanianga i le ua maua le pepe. Ia au lau whamanianga i le tina. Ona o lana talo whai a pea. E whapena fo i tamana tu ina tua ia le tatalo mo ia. I le suwafa manu malu Yesu Keriso. Mata te whanongo ina pea olo ole o suia alo na fonga taulongolongo. Olo na fofonga e alofa. Mata te langona atu. Le atua ea alona manao ina ia whamania ina a inga uma o le ekalesia mai lava le ulu o le ekalesia se o atu se o pito i titi. O a inga uma o mamao i atu nu ese e ova. Amene. Ele pupu o au le paiani. Aleluia. I hola mātou tatalo lea. Whaftai Yesu. Amene. Amene Nina. Whaftai tele la wartalia mai o le mala watu. Aleluia. Ia lo fangia le tua sang fo ai pele mau e tele i gati o lua le tino le loto le mafau. Tele le anganga e au nai pia iso se tofi o lo tofi e ngalu luea i ana ngalu wenga. Ai meiseo ang te au pa ia. Aleluia. Ia lo fatele mo rua fa pea sau manuia le weekend fa Ai lava papena foi. Pase Aleluia. Weekend atonina. Praise God. Fatalo fatu vala au ile laina sau no mai. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Le au. Whawhekai longa alofa malonga ngalei. Amen. Te whapea kua i whamanguia le kausanga fau ia te utua. Glory to God. Yeah. Whawhekai wa. Koe maua le kako whairua inga i ngei.
Afiafi. Alo, mau pera o inga na masinga rua soifua au onga. Aleluia. Whaka nguinga o rua kiute mal polkalaka. Ala o inga o rua. Amen. Ia le upuara kala alko inga o mako pikongu. Ele mau se makaua. Praise God. Ka ui. No rua afu di dingi no rua kaukua upu kaukua. Alo kaukua le mu. Va, fetai tele lava. Tai lava ile atua pa. Aka ele maso uleo. Muri aku le nganga whaafikai ngā kausanga fōu kua ngā iaku maonga whaareko. Amen. E waka ko vai mai kausanga fōu. Ako walo mo kako kausanga fōu. I ale mea masangia o kako mga onga kusa o kako kalame. Amen. Amen. O le so sa o asiasia i sa o walu. Tia wo ai sa o make o walanga o wale mfengu o veska wale o maka se kuro. Ma oi ma ki asiasi ma akong masalo si le fie o lual kakalingi sa CEO le kako polisia ya so ye swafa ya ko le pai lui ka kolo. Okay. E mangele bricks. Wa leva wa kole masalo po ka ako se ongo ka usanga po le mo aku kalung fa ka ko ri nga sanga sorki. Ya olela wa ese mga kuya kia unga maongi e wa kusor se fulu kaya. Nga kalol se fulu kasi yo kami na fail malo longa umari checker fo mai moel ko in. O se va ainga male malingo lo maka kere wa ko hoe kingo de lewa. E wa makwa nga de varsu ko long ko sang. A wa ma wa i. Sengo o mai ur kingo lo fe ngai mai. Ya, ele o ya kia se poko masa kamai ang ko kuri ifo. Hallelujah. Kalo. Fai ora fai se kalo ai makere kuola menge. Ya. Esa fa kansia le ya lokakori alo fangia. Ya. A fai ngai ya mangko fo le fingene sa mo le mai. La hole ka mo mai supo e bol mai suka. Nang fa maro lo isu wa. Amen. Nang pa il ko pa o fo le. Ngolong fa koko. Yang o fa kang sia mo mensinga le fingina nga. Le ie ke mo faya me uma. Amen. Man lo. Le ai se me fa kala langi ke le faya. Ala ka kala wa ngi o fa ka wa. Ya. Pa i mai o ao. Yoe. A ma fa fanga. Hallelujah. E ko fa kula ila o. Hallelujah. E wingo wa ai kingo mo fa le kong. A ola o fio ke ma faya me uma e le faya e a olo kaulu lo finga ngalo a ko fa fo sia na malo sir kamangi kangi ko ingam mai lang fa ska ya ka ba ku ya vai e de fa pe o ma kwa ma fo kio ma o le ma se sinange wa le ma ka ko ke ko ma fo praise the Lord dio ngo malo pam kala ya ola unga nga sa fa de so ro fa le ko se malo longa ya sa fa fo do ku nge de fia fia makalo sia fo ai o ma e ko in ko ngalo ke ba ko so o i va lima ka usanga sia o ko nga ko inga sa ve do so ko malo sa pa mi o le ai ve Williams foi sa pa mi o ko ngalo nga uso le kik malo lava ya a o lo fa nga langa ngi o fa o mal kai ya pa wale o le me waku we o mama yo nei ainga la si la fie de kuwa il kako por kalame i laula wako la ko ngoi de si kako por kalame langa o umingo o lungo lenga ai o ke memoria ku lenga nga fa kai mal fa lo ya ke o lua pa o lava le me o ke ku inga ku sia fa nga o lenga wako e samila fa nga o sia sani noi de loi tauranga o fiwa va ku o kwale ma le ri maron ko ro ma la fanga o le pomil kamalo ya wala ngo pikonga le won mai de fun ku pu mai fa le la ya sa ku nga kwa de ku ngi fia ya lo ngi ka ko por kalame se kar sanga mo la o ma fanga o le fa kar ya ku le amare ya ku le ma fa lo ya ke o fa ko o ai fa ya le suwa fa o lui tau tu lui ko le pai tau tolo. Ia. O ma kore sa si o kai ka
Para Samuel. Ku i ele a mai longa sua fa ku i ma ke kakalo ai pe a uma. Ai tato wo le afionga le atua le au. Tato wo pe ona e tu fa mai a ta vita i le salamo i tolu se fulu ma le fa. Na o sa ili ya Yehova na tali mai le o ia ya te au. Mana lave a ina au ai mea uma na o fefe ai. Na lato mai na lato vava ai atu ia te ia. Ona fa oli ina leo i lato. E le ma fo i o lato mata. E tola wapi le angelu o Yehova si o ina ie o matata u ia te ia. E lave ai fo o ia te i lato. Aleluia. Yehova aulo mātou ta mā mātou te si i atu lui to le pai tu tolo. Ai mai se le atu waele. Le ngase o lo fea ngai mai ta mavi. Ia la ua fio fa afetai. E iai wo alo lofa. E iai wo e Sava Valley. E iai wo e tatalo le atu wae. Pato te tatalo fa au popo i tatalo ale au malili le atu wae. Pa i atu le atu wae. O le fia ma le nau ma le fa fia ina o lona loto le atu wae i le va ai mai. I se wo wa toi o atu le atu wae. Ave loa lo wanga le lei le atu wae. Lona tari tonu i la ua fio na te si la fia la ua fio. O la ua fio ia i le fa ngalo. O la ua fio ia i le malo longa. O la ua fio ia i le fa moe. O la ua fio e pulo i mea uma. O la ua fio na faia mea uma lava. Pa afetai le atua. Ia tali tonu ma sana tali tonu o ia. Ia ke riso lo na ali i le atuai. Na maliu o na o ia. Ia ma le tele o nisi o lato ia i uma i maota ngase o lo umai tama. Pa afetai mo lo na ainga. Pa afetai mo se whanau ma e o lo pale atu e asi atu i le ataimi ma le ataimi. Ai mātou te tatalo. I ni aso o totoe o le soifua le atuai. Ia le oli le mafutanga fia ma laua fio le atuai. Mātou te tatalo le atua whaalau tele. Whaamanino lana mafau le atua. Ni moe mitinga e whaapea ia ua uma. Le ai e tatalo pea lava ia mo si ona ainga. E pei o le tatalo na whai e le au malili le atua. Le atua whaafetai le atua. I lo mana le atua. Pa i atu ie o yo na au tafa. Pa i atu whaafetai i fo mai o lo oasi e si atu i le ataimi ma le ataimi. Ia e mai se lili ma le au le atua e manisi le atua e o lo o iai uma o lo o whaia le anga luenga le atua o le mana i la wafio lea le atua ma tu ti tatalo le atua ave loa wanga le leu ona o ke riso ua mātou wo le atua i whaamanuia ia isi whanau na o atu i tauranga le atua whaafo i mai ma le sauna le mu le atua pa i atu pa i ana i ate i lātou iai le mautonu i mawhau le atua ave o ta avale ma mea o lo iai le atua whaatasi atu le atua mana tua a inga o lo whaatari i le suafa o ke riso o e o ngase koe isi ona a inga le atua wale ta ua uma mai mātou te tatalo a fia ina ona ua vala au mai mo le to atasi pe to o lua ia o la ua fia o le atua i te le malau te le ua uma ona e si la fia i le suafa o ke riso o le atuai amene ma amene le au ma amene Afkai kere mo le karia mai o le vala awa kore ngai ko inga. Sana. Ia e whaafkai kere ia ke urua wharikua. A kong ka koe wherua il pulukalame le vai aso ko le asau. Amene. Nga wangalonga mense nga ku sionga wharikua o e mai fo i sionga wharikua. Maua le te mense e pole a. Ia e wanga e le oi whare mai o la e la whale i kai menkri pris. A olo o iei o ngā whaakolu sifi o aku iei aso o maso o marawa. Ia. Ia a olo ki ngā fōi. Ia o lau kau whai mamai o mai lau. Ia, ok. Leu sa wala. Ia, amene. Aleluia. Ia. La mantu atu pea o tau tatalo. Ai whatalo whātu tata wala au alunga le laina. Sauno mai. Kua manuia. Mane langi mai lua fionga pertua. Ia, tai. Talofa. Talofa. Ia, tonue. Ia le tua le o tātou pe whenua. O ilna tau sanga sa. Tātou mafuta ia e. Moli le nganga whakaitele le lua. Au na tau tua au na ile. Tātou atinu wa wani. Nganga mani soifua. Ia mawale whamalolonga. Aftai fo u fola sa na ngai nei lua fionga nei. La fiafi o failema faila wa ngai o matu. Como? Ya o mana o ngai tina tu yo o Paulo le telefone. Paulo. Rua. Ya. E na fo ima o masio. O rua ai masio si ama fa nau. Ana ona ya ma fa.
na tu fo isia matu e kale sia atoa ai nga taitasi au miala o wat talo fatasi mo matu ina tu mo matu fatu o to wo mala wina ele tua alo munianga e moni to imana onga to na fo wat na ia na tama tua ya le au le nga fa tai mo ta sanga mo na fo amen na tu uma yo mana onga le na so inyo lo pengai mangalo ngere nei haleluya ya na ngel chalo mo ia fa mo le lava ya lo haleluya o ta po ele sunga ya saulo chute nei ya mala nga ti mo fa lo alo fa mo le lava ya sana ya talia lo na mana mo le tua o kasi fa maoni o le tua ia amen tatu filua ia i mare fia ma tongo fia fo ila sa noanga aleluia le mia fia fifa i maila tala tu spaia o a o le li o le mua e fa tasi foi ma le muli fai maila ia o a lava o ia aleluia amen o le atua le na mai le amatanga o le atua foi o le ngata anga pe mai o le atua e tausi fe ngainga amen e le ngata ina tausi fe ngainga ai alofa pe mai e tausi fe ngainga ma le alofa i sei e lima su malfafa upe se fulu awa e mawai atu maunga e luluina fo'i maunga a o lo ua lofa e le mawai atu lava na ia te oe oka se maka ukia le upole atua whai mai e manuia ai whai mai e le luluina lea ua feta lai mai ai ova o le alofa ia te oe o haleluia o ka se matango fia o le upole atua mai o le atua tausi whengainga e le ngata ina tausi whengainga ai tausi ma le alofa ilana whengainga wai mawai atu maunga e luluina fo i maunga a o lo ua lofa e le mawai ai lava na ia te oe ma lau whengainga o le atua tausi whengainga a ea whai mai e manuia ai le luluina le ai amen le e luluina lea ua feta lai mai ai Jehova wha mai e manuia i ai le ua luluina ai ua feta lai mai ai Jehova la mātou atua o lau upu o le ola ua e feta lai o ai e ala le tangata e whapena o na ia le tonu le nei upu o lo matango fie lea atua e te whaamali e loto e te mana o mia fo i le nganga e whaatua tua atu ia te oe a wafa mai ale i se whaatua tua e te le fia mai Misu wafa manu malis ke so matu te langona ina lava le nganga o le nei tama ia te oe tama atu siana whanau o siona a inga ile suwafa manu malu Yesu Keriso le atua ia a bele nei a inga o se la au e te toto ina e fua mai ona fua i ona lava tau e le to ulu fo i ona lau ai manuia fo i mea uma na te whaia lo mātou ta māpa i ai e ta talo ina ai le atua ia i ele fia le oli lona loto na te whawhetai atu ai ia te oe na te taita ina ai si ona te olua masiana whanau i ala o lau fio o ala e manuia ele tangata ai le ngata fo i le ata mā ia whapena ona mātou mana tua whaatasi mai a lau lana e kalesia o e mātutua se o atu i se o au pito i titi o tangata fo i olona ainga o loo sara lau solo le atua alofa ngia e lau fio o wafo i o lau fio e le pupu o au e te apane, e te apatu, e te apaifu, e te apa mai. Aleluia lo mātou e tua, e te opo i lau whanau. Aleluia.
Ma e fa maloloina. Ma e fa taunuina aua fionga e tu sai malo mananga lei male alofa. E ala ilo sua fa Yesu. Ia. A fa fine, oh, hallelujah. Si ona fine o lo whenga I mga luenga. E a fa tasi ate e lau fio. Tai tai mai pe asau mai le fale le roina pupuina. Hallelujah. Ine uma olo o iai o ia. E ala ilo sua fa Yesu. Amene. Amene, Paulo. Ia. Ia, tau tere le ama ma le whaaloalo. Ia. Momoli atu le nganga wha. Pai tere lava I lua fionga. Wa. Talo lava le tua ia pia lana whaatumunga. Hallelujah. Lana whaunga mana ia te orua. Utu pupuina pia le tua. Fonga whaatumuina mai lona tofa. Amen. Ua awale lua. Tei miti lua sauno ai. Malua talo ai. Lua tuai mani mana. Oh, thank you, Lord. Amia te tua le lua ngā lua ngā whaatino. Hallelujah. Fonga le tua I lea vaiaso ma le vaiaso le mesfor te amtaino le tātou mafia. O lua ina pēr le tua o lua whale tua. Ia mese foi o lua aina whaamanuia le. Glorify your name. Tani wati maota malawa. Sau sau ina le mana o le toto le. Amen. Kerisa kunga awala. O le awia le nei po. Ia mese foi le sunga ia sau. Whaamanuia te o toi le nei po. O le tui le nganga whaatai tele lava. Man whaapalo lava. Amen. Amen. Koro whanoa. Ia. Tai lava Paulo. Amen. God bless. Fatalo fatu wala au le leina malole ono sai. Talofa. Talofa sau no mai. Manueta sa fo. Ia, fa pena foi. Te uro falitua. Ia. Ia, masalo si. Se tem mua e o vala wa. Oi, cara, vai. E ele é tua. Aí o Salomoni lava ia. Ele fala longo lava ia. Tai mo te talo. Io e. Akawa ina foi ele focala mi talo. Ia, le nei foi ia te no ai. Ele ni mana oma. Ia. Ai tasi asi mana oma le o vala awa tu ai. Hallelujah. Tu mai fa tua. Ia. O fa malo longa. Ia. Ole mama tua ia. Fa fa ia mangili. Mauta. Ia la au ia o tala. Ana o mia ese taparia e fa malo. Mangile mauta. Io le o mawa sona. Tau tunga. Mangile mauta. Ia. Yo le ala le wala wa tulu ia. Hallelujah. Ana o mia la vale lo. So ani ala le. E te talo fa mole lava mala o. Pa lo lava pa. Oilo suafa fa mole uso. Oilo suafa dia. Fa usu lo io. Fa usu ia mana ia. Fa usu fa fetai. Tato wo o le fpeia na fpeia o e masani. E tau te o ai le fionga le atua. E fisu so ani mai. Amen. Fai mai ta vita. Yo vai lo papa o te vala au watu ia te oi. Aua ne ele tali mai ia te au. Ina nei ele tali mai ia te au. Ona tusa leo au mai o ifo I le lua. Ia e fa afafonga mai le leo la ai o iatu. Pe a o alanga atu ia te oe. Pe a o si iatu o lima I le mea pa ia. E feta lai mai ai. Amen. O Yehova lo malosi malo utalita o ia. Na fa atua lo uloto ia te ia. Ona o maua ai leo le fisosoani. O le ai fia ai lo uloto ma o vivi iatu ia te ia. Ila upese. Yehova o au lo mateu tamasi iatu. Si iatu fa ausu ila ufio le atua manona ainga. A ola e tasi. Na wa e si la fia tama mea o lo fia maua le ainga. A e tasi o lo fa ataua ina mai le neia fia fi. O se fa amalo longa lea. Mo se tasi o le tama ya mangele. Maota? I o tawa le atua o lo fia maua le fam. O lo fia maua le atua ele malosi o le tino. O lea ua mātou faitau ia tā vita. O lea ua mātou tau tatala I upu. Na tau tala ai tā vita ila na tatalo. O lea ua mātou maua ai si whaatua I upu na whai e tā vita. E ta uaila ua fio o lona talitaa. E ta uaila ua fio o lona loto e tu uatu ia te oe. O whai mai tā vita e maua ai lona fisosoani le atu wae.
tu mātou loto ia te oe pei ole tangi mai a whaausu le nei a fiafi le atu ai. Mātou tu whaatasi le atu ai. Ma mātou aisi atu pe mātou te ole atu i lau a fio. Le atua pa i atu. Pa i ane, pa i ifo wa au. Mātou te tali tonu olo o iai fo mai. Mātou te tali tonu olo o iai vai olo o fisosoani le tino le tamā. Ai mātou te tatalo tamā i lau wha amalo longa le atua. I lona mawhau le atua. Ia ave ese le popole. Ne ia ise popole ia te ia le atua. Ia va ai pea i le aso ma le aso le atua. I le anga i atu o e asi ia. I e olo o siaki ia te ia. I fo o ma i fo i le atua. Olo o pale atu i le taimi ma le taimi le atua si ana whanau le au ainga atua e le tau mate le e kalesia le atua o lo tatalo fo i mo ia le atua e tama e tu whaatasi uma o mātou loto ma mātou whape atu tama o lau o fio lava lona malosi o lau o fio lona talita e u ilunga le talita i le taimi e sa waile fefe sa waile popole le atua ma whape atu o lo uatua o lo ilunga uma o nei mea uma o lo uatua lai talo i ai le o lo wala au mai ma le a inga o lo alu lofa ia te au. O le atua o lo puno no waile e kalesia o na wo whanau uma le atua e. Mātou te tatalo wha atasi pa i atu. Ta mai mai mau atu yo wa au le atua e. Ia i se suinga ina ia le atua e. Awa le vi inga le loto o le tangata le atua. E vi i ai, ma mimita ai, ma ta whai atua i e. Wa tali mai le atua, wa va aia le maloti, wa ese fo i le va ai atu i lona tino le atua e. Wa fōlinga mai le atua, wa fia mai, wa tau mafa, wa fesili le tele o mea, wa fesili i mea po a mea o lo tupu mai, wa a mata o na maua le mautonu le atua e. Ta mavi ia la wa fio. Na o la wa fio lava e mawai nei mea uma le atua e. Ai whaafetai mo fo mai o le, wa e tu, to fia ina le atua. E fesoso ani ia i lato awa o lava le atua e. E mawai le malosi. Whaamanuia ia whaahusu wa. Whaamanuia ia whaahusu masiona a inga. Whaamanuia ie lava olo whangia mangele. Ai mātou te tatalo le atua. I mana onga whaahusu le atua ua leta umaia. A ole nā ua e si le whiata mā. Ia whaapea ona e fōa i awa o lau māsani lea. Ua mua le atua e. A ua whaamuli wāu. E whaapea nā lea nganga o lau fio le atua e. Pa i atu, pa i ane, pa i fofo i ua au. I ni mea o lo fia maua. E o lo fia maua le malosi. Ma le whaamalo longa e mea o lo fia maua i te tono le ainga. Le atua mātou te tatalo ma tu umātu i luma o lau fio. I le suafa o ke riso ua o le atua i. Amen, ma amen. Thank you, Jesus. Amen. God bless you, Fatus. Manuia ia toi tainoi. Hallelujah, Fatus. Taila. Amen. Ia telele tua, ma wanoa toi fua malolo i nei lei. Hallelujah. Ia le pi, toi fua. Manuia, ia toi fua ia Fatus. Hallelujah. Ma lole on sa ia tui ia te vala mai oe toru fitu ta silima iva toru fia lava e taliatu ma faita atu a fionga le atua asanga io wa o fionga le atua le fisoso ani ma wai fo le toa e ma wai fo le loto tele amen e ma wai le fa moe a wai le na ni upo se tangata a o ana fionga toru fitu ta silima iva toru la amen ia sauno mai Talofa lava, waloa on tato wala. Lungia talofa. Ngui arkisimati makoto fau. Ili palong wako ngamba ngui mai lava o ro kinga po falkua. Hallelujah. Ya o nga masangi lava sana ma salome. Ya mai lava tino stoina, vai lava matua mo na mata. Ia aile ngata voi leo si ama whanau. Ui lama na wala au ia tua le tina ia watua ia tama le ainga. Ia aile mpo ea ngatua le tato pongo talo. Oe wa mena e pule ia o lua. Kilo Jesus. Tiri wa pekayo ngawa. Vai mai male manguia fa nga malolonga sa ai. Ia mga music kalofo isia kapa nga ufa mole ya. Murianga epi masala se
Monica o Queste ia masi au panau le olo no foi le tu au kilani nei ia ole bala watu nga le tamane fa mole Aleluia. Rungia ea. Ia. Manguia ka sang fo. Ioe fa pena fo ioe. Pa fikai. Malor soifua ele leile atua. Aleluia. Aleluia ioe. Ia pe yang o fa ya ku fa si umi o ka ko bala. Ia. Amen. Ai se le le. Nga ko nga pula lo fa le ri o nga manguia o rua. Amen. Ia le umale amata me o le atua. Io. Na ali o ane momo fa upu momo. Ai fa mai sa ile amata nga le upu. Aleluia. Sa ile atua le upu. O le atua fo ile upu. Amen. O ia lava. Sa ile amatanga na ia faya mea umalava. Kei loe le umale fai mea le leo le atua. Amen. Wa e vala au mai tama. Kako wo fatasi ei. Taritonu mai. Tato fatu atua fatasi. Ele umalava le fai mea le leo. Ele ai fo ise mea tasi na faya. Ele i faya e ia. Mea umai o umanga fai. Aleluia. E mawhainga koe pai ei a ao le atua. E le tu la fo ina le atua. Langa o mea na ia whaia. Amen. Ale whai mai. Sai a te ia le ola. O le ola foi. O le lama le o tangata. Paila o. Aleluia. E te sila fia atu. E te sila atu. Malama le me feo i e seu whanau se i turo fo i fe ala mai le tae au sa ni atu te au manga luenga. Ai mai se o a o onga. Aleluia. Ai se a langa ngā liu tino le tangata ona o i tātou whai mai. Ua liu tino tangata le upu. Sa mau fo i o ia whaatasi mai i tātou. Ele o mawhailana atu ulafua ina oe ele upua le atua o lo o mauma oe a le whai maila le sapakuka e torufa e pase furuma le fitu e ui lama ina le funga mai le mati e le aini e fua le vine e uvale e fua le olive e le tupu mai fo ini mea ai i le whanua ai whai mai ai e faa uta lava fa mai ai ele ma fa ya ona faa fa mai faa umatia le lafu ma moe ile fanua. Thank you. Hallelujah. Mai le tupu mai ni me ai le fanua faa umatia le lafu ma moe ile fanua. Ai fa mai ele ai fo ini fa ni povi ile fa povi. Ai fa fo fonga fo yo. Ai pe ta ia nei. Yeah. O te oli lava ia Jehova. Lo faa o la tanga. Fai me kusa pe maki vai me ai oli a Jehova. E ki kamau a inga ele ola le soifua ma mea fai me ai pe tai o te au nei. Hallelujah. Oli lava ia Jehova. Lo faa o la tanga lo mui. E faa ola ele atua mea umai onge. Mea e lulu ese o ame aka ko faa toto ate le tu. Hallelujah. Mai ele atua. E o ile soifua maloloina ia te o e tama. Ta tamaina. Le mana o le faa unga pa ia le atua ia te oe. Mai lo tu mwa ese o atu le alofi o vai. E te apa atu ai ma e faa penana sauno atu i lau whanau le ta ape atu. I ngā luenga, ia malo i toi whaafitai atu i le atua, i lo lato i toi fwoi mai i lo tau whale, i le afi, e ala le suafa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amene ulungia. Hallelujah. Ia le atua. Ia whaafitai. Tai lava i mea uma, salome mtāsanga. Hallelujah. Wangia le atua le nei po. Whaalao lunga o ala. Se roa i mainga manai whanau. Thank you, Lord. Ia, tō whātoi pua. Ulingia. Ia, toi pua. Hallelujah. Ia. Praises to your name. Taita ma. Ia, au le ngalo tolu fitu ta silima iwa tolu fitu ta silima iwa tolu. Ai le nei taimi ua maua le awa noa. Fia ta talo mo taia mo nai tātou whanau a onga ua e fo ia onga le ngata i primary ma
ma intermediate ma kolisi ia ona i tatou whanau ia onga Maolulunga University. Io wa aulo mātou ta mātou te si iatu a mātou whanau a o onga lea tuai. Whaafetai lo walofa, whaafetai lau foai, whaafetai mō mātua lea tuai, tino u lea tua. E wha o onga whanau a wale lumanai ma le manuia. Whaafetai mō moe mitinga mō i lātou mai o lātou mātua. Ina ia manuia lea tuai, mātou te talo malu pui pui a yala lea tuai. Whai lava sina vevesi o nei aso lea tuai. Malu pui pui a yala po pasi, po ta avale o lo momoli ai lea tua. Lea tua whaatasi atu pa iane pa i fo ia te ilatou. Ta talo mo le tamaititi ia iailo na langona. Talo fai o mātua. E mai se lava e ua mātutua. Talo fai si o ta mama si o tina lau te sau lava. A laiva la au mai lava po a mai le lunch. Fai si o ta maa la fo ina usu le vave au. Pei o misi a lofa ia o le tamaititi le atuai. E pipi i atuai lo na nganga ilo na ta mama lo na tina. E maua ai fo i le nganga o le whaafetai le atua. Wha oli ina ai to tonu o le a inga le atuai. Whaafetai maua le malosi e mātua. Ai mātou te tatalo fo i mo fai a onga le atuai. Mātou te iloa, e le whai ngōwhia la lātou ngā luenga. Ai le atua o le tofinga, ma le wala awina le atua e. Ia wha maoni i lātou, i lo lātou wala awina. Ia epa i atu, ia epa i ane se o lo fia maua o e tele o mātou. E o mātou te iloa o lo whai a onga, o lo pule i a onga le atua e. Mātou te leta ua o lātou ingoa, e mātou te tatalo le atua. Ia iai le tō whā, ia iai le alofa, va aisita mai titi la le, e pe e ese lava ia i le a onga e. E tūtū to atasi le atua e. Va ai po iai ni community workers, po ni social workers le atua e. Au ane iai se le iloa i to tonu a onga le atua e. Mātou te tatalo u mai i lātou i to tonu le atua. Awa, ia fo i atu i le a inga e ave se tala fia. Whawhitai mo le malo, ma funding ma mea uma le atuai, o lo ma whai o na tu atu ia mātou whanau. Ai mai se o universite, po ia inisi o lo whaatali lava ni whesoasoani le atua a wā o ngā Maolulunga ia ma studies fo i wa Maolulunga le malama ua iai whanau. Ta maa wha mole ia lo whangia le tatalo atu o mātua, le tatalo atu o grandparents, le tatalo atu o ekalesia ia e mai se le lautele o a inga. I le tua whau ke riso o Samoa lava ia eva ai le atua. A wā o whanau le atua e ato anga e whaile le ngā luenga le atua e. Ia e iai lava le taimi e sau ai, e sau lava le tali e le e whaafia ina loto. Whaafetai ta maa, whaamanuia a lato mo kesi, whaamanuia a lato rent, whaamanuia piri o loto tongi. Ia tumu ka poti i mea tau mafa le atua. A wā whanau le atua. Ia le file mu, mana tua le atua lato tapua inga i le fiafi so se a inga le atua. Whaafetai le atua o lo o iai la wafio ia te i lātou ta mā o la mātou te talo atu lea le nei taimi ona o ke riso lo mātou ali. Amene ma amene. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Okay, ia le atua. Amen. O so se tasi o iei ia whaingata o to tonu maota ia ai mai se o maota ngase. Aleluia, vi ia le atu whai mai o le nei, se asa tātou upui nei mea. Thank you, Lord. O le romana e walu, whai pui torsu matasi. Whai mai, o le asa tātou upui nei mea. A whai ua au Jehova mai tātou, o ai e whaasanga tau mai. Aleluia. O te mana o e te whapenana tātou tu e manatu natu iai. Yes. Aleluia, ona e whaingofia ona o so le popole ma le ato tu vale i o tātou loto. Aleluia. Ai o le mele mana o i ailo tātou atua. Whai mai a whai e te iloa o e au o ia mai tātou. A tātou vala au watu. E whaafofonga mai. Whai mai la ia. O le nei se asa tātou upui nei mea. A whai ua au e ova i mai tātou, o ai se whaasanga tau mai, a wāfo e la, o tātou lea tātou te tau, ma tū maanga o le neila lo langi, o wha mai o pōpuanga, o le taua le whai, e o lava i tu tonu a o mai me o lo iai whanau, o tonu fo i o whale mai, o la lava i whai e le taua, o tu tonu fo i ainga, o la lava i e le taua. Aleluia. O la e tau mo whai ai whaasanga tau mai ia i tātou, ai ese le lei o le atua. Whai mai, a whai wa au Jehova mai tātou, o ai e whaasanga tau mai, o ia lava sa ilea, o ia lava
sa ia whaasaoina, sa ia le whaasaoina lona ola. Amen. Thank you, Lord. O le mea le iai, o le mana o Yesu, e tātou te mana tuaina. Thank you, Jesus. O lona soifua, Yeah. o le soifua e le i manu iai, ai na tu uina mai pa mai, na te le i whaasaoina lona ola, ai na tu ina mai, e suia i tātou. E le o se suinga la e whaatawaa. Jesus. Amen. Yeah. A whaafeaona whaatawaa ua au maia le tino o le alo o le tupu o tupu. Yeah. Amen. Yeah. E whai mawhisoa soani ia i tātou. Whai mai o ia ua tuina mai o ia e suia i tātou umalava. Yeah. O le talatu spa ia, e le na o i mātou le i ua sui. Yeah. Ele na o se ngase ua sui. Le ai o i tātou umalava umawhai o na sui. Yeah. Po atu e nganga salama mawhatianga ese toi whamanatu atu. E mawhai e Yesu na whaamangalo. E mawhai e Yesu o na sui e toi whaare leia i tātou Samoai. Wa tātou iloa. Wa lata le toi a fio mai o le li. Amen. Ia tātou wola sa uni ai. Yes, God. Aleluia. Yeah. Pai mai. Ua tuina mai e ia e suia i tātou umalava. A ua tuina mai o ia e suia e whamai wale mangu o ia i ate ia. A ua tuina mai o ia e suia i tātou umalava o le tala le tusipa ia. Umalava. Amen. O e lava, o hau lava a e alome. O le a le suia ai. A o i tātou umalava. Ta mama tutua, tina matutua, whawhengainga e kalesia, au talavou, au whaipese, aleluia. O i lātou au so o se mea o loo iai, ia tātou nofo sauni uni. Langa o tālātou spaia, wa latalo na toi a fio mai. Vai mai o loo a fio ai nei Yesu le tūtama tau o le atua. O loo ia whaia lava le fautua. E fautua mo oe mo au mai mātou umale mātou te nonofo atu i nei. O se alofa, e se lea alofa. Aleluia. Ai whai mai, ua lata lona toi a fio mai. A o lona a fio mai. E a fio mai e a vatu lana whanau o e ua talia ma wha atua lava i a te ia. Yes, God. Aleluia. A olona toi a fio mai foi. E le toi a fio mai e toi a lofa. Ai a fio mai e wha masino i a i tātou. O le mea lea, le whana ue o whaafonga mai, o e mātutua e se o atu se o pito i titi, awani o tātou manatu natu i se poto o tātou maua. Awani o tātou manatu natu i se losi o tātou maua. Hallelujah. Pe matua, pe laititi, pe ta maua inga, pe te maua lunga. Hallelujah. Po lea lavalo tūlanga o iei. Awane i o tātou mana tunatu, e iei lava se me sili atu, e lo tātou atua. Amen. Aleluia. Amen. Ia o le tatalo fu ine nāmale whamalosi, ine nei fo i vaenga o le pō. In Jesus' name. Amen. Tolu fetu sa sili mai tolu o le ngalo ya te tau anatou te iloa, e tele lava mātou te talo, ile nei taimi, ile e feso e ono. Whaamanatu mai te talo a sanga ya te au. Ia mea tau whaale anganga. Pei tātou te le amana ia ina isi taimi. Ai whai mai Paulo o soe. O le toe upule nei. I outou loto te tele i le ali. Ta māti nā. Tangata mātutua au talavou. Young people. Young adults. O ai uma o lo whai tofi. Ia e talia fo isina. Sina poa i po sina upu mai ama o ofu tau ato atua mai le atua. Ina ia o tō mawhai ona te e atu i tō ngawhiti ale te Apollo. A wata tau te le tau matangata o li isili mawhai pule. Ma li o le pōli uli o le neilalo langi a tō maanganga leanga i mea o le langi. O le mea lea i o tōtanga o ai ofu tau ato atua. Mai le atua, ina ia o tau mawhaia o na te e atu pe a o le aso vale, pe a uma no tau whaia o ia mea, tau te tutu mai wai lava, whaafonga. O le nei,
ina tutu mauia o tou fusia o tou sulu nga titi le fa maoni o te fai ale mea tonu o le atua tonu o le atua fa maoni a pe o ma fa faunga le na te fusu wai mea fa pe po le alo va ia tu ile fa fa nga tawa o mea la tempt mai o le stangata o a ule ai o le atua o te mata o mai ofu le ufi fata o le ami o tonu ma ia fa se e vai o tou vai i sauninga o le tala le o le file mu le na ia te o ele moli mau le na ia te o ele moli mau o fa aulaina o e iloa le atua wa e iloa lo i unga pe a o le taimi o le nai te iloa a wa e fa e te savali ea ele ua au te mata ave fa tau lo uso tau le ali poto i lava sanga tau le ali ilali a wala a fa mai bakse fa mai batu se a fo se sina tala ia tala ma eno fa anu fo ilalo fa ia a wona ingalo o le ami to fa se vai fa sauninga o le tala le file mu fa au popo ina me uma lo tango atu le tali pupuni o le fa atu the shield of faith o le naite tu ua iluma po o alava mea velo mai le ti apolo ile su wafa o ke riso o au fa aula ina o lo a inga i loa le tama o au te tatalo o au i loa uma o le te alu i le lotu o au te i loa mea uma o lo a inga e faitau le fionga le atu o a uma lava au mea te tali atu i te fai atu alu ese o lo fa atu le na alu ese satani alu ese malau whanau alu ese le aisa fe au lau whanau ile su wafa o ke riso wa ole atu ai lo nei pala le fai mea fai ngata mai lai vai ate o te tatalo lava ina ia manuia o te tatalo ina ia mau le mautonu a ole so na fa kia i lungala na ta vale o so ile ita o le mea ti apolo sa o sanga mea fa pena to titi a uma ia ole te mafai ai ona tinei fana ia fana nai fana mai avele pulo tau ole ola tanga ma le pelu ale anganga the sword of the spirit o fea o iai lale lau tusipa ia tatala o a uma mea nai te tonu o le pelu le na te tau talai i le suwafa o ke riso o a o le afafine o le ali o a o te savali polomisi o a o te iloa lo ainga e whaolaina o a o te naunau ia whaola lo ainga le atuai ta mafa fetai ma te te tatalo ia male tatalo i le anganga ia so uma lava i talonga ma whaatonga uma i au tau mataala pea i le nei mea ma matuata usisi i le whaatonga mai tangata pa le whaatonga mo tangata pa ia uma lava mo au fo ko la pauno lea ina ia whaau ina mai le upu ia te au ia o malo se Samoa pe o tau tulo o tau walu fo i runga le leo ai nau lava o mea nei e tau mawhai iai o mea nei a wata tau a wafa nau a wale lumanai a wa oe a wale malosi ile su wafa o ke riso amene ma amene sanga ia ia pesi a upenga falenga taua ile taua ele anoa Jesus ia upenga ua atotoa pulo tau ole talalele yes Lord fatalele mai o titi ole faamaoni ia la sauta le ta te pondi kau sanga Hello, talo fa sang. Ui, pele ata mo tanga kale le pese. Io la pese sanga. Ia le atua tanga la ko. Ia sang no mai. Ia malo lava. Ia. Malo se fu. Nga friko ia ko ma nga ia friko pese nga sai. Malo lava. Malo seki kako. Ia, seki la tafa. Dai lava le lo fo le atu ia te o luana i o. I know the ia o di laki ia telefon. Ia. Ia. Fa mangia le aku fa te fo le ni wi ma Christmas ia te o lua. Amen. Ia le nga wale se servilia ko te pisi ia al me tua i be masani lava. Hallelujah. Masani o mai Yesu. Ia na lava le wale poisa o falma last week. Ia nei lava fale nga nga. Hallelujah. Ia lo lava ia le lava ia lo famia lava le tua te la time. Ia le foi la sa wa le fai ona ono po. O me foi le ia wa uma.
le suenga le fatu le fatai o le fatia le ua ia le wo le ngatu ore le ngatu al kua ua le ma fuai ia mai uma ia le ala ka fo langa mai kasi ya fa mai ya la kwaide le fun fuala a mai ha le ni ya manga haleluya ya fa mo pe le ku maka ko ngof ka kalo ka te lo e manga ya le ma sa ni fo inga ya sia ufanga ya manga ya la ko fanga ya fo pe ngo fa ya ku sia ka makene sia ka ma e mai ni ma fa ya le ala va fa so manguia ya ale ngakailea ya se ufanga fo mangala ya boye fo ya ngasanga ufainga ya la ainga malako fanga haleluya ya osia bon to fo ya ngai anko usali ma la to lulu wa to fira lulu ya mana ya la to ainga fo fa na ya fa pe fo na yo anti mo grandparents lo manaya ya eli motiana mojana ya eli mamatani ya malato fanau o lo tape solo tu fio la ya te tato na lo fe la ilumo le tu ya le matata ya sanga talo atu le laki ya alena ya ele ngata ile se e kale se te mam tina matu la tele ia ai mai se foi lai nga se to lua na yo no so malo jo fin ma na yo to fa fin ma to fa now ia ideava ma le fa lo lava ia ma se fa now fa ma le bole lava na yo anti ya mene se mo kwa ema ko lua kela ia le haleluya le to lua le se le fa ka kia o lua ma kilo fa ma ia le tu Sana, it's good to have a laugh family oli le tatou malosi le ia te sila fia oi ia se fia tu foi la molima na o fo i mai ai sa moa a vatu a wosolo manapa se tu lo le ka mai ya kia le ka o mai ia ale yo ke musu nge ke wakangi haleluya aba aila utu aba ku yai e vatu i na le sifan ma engalonga ongo e kalwe o le kapungi la ufoma ile weekend e va ku fai mai se ko sa ule aso ngofu ba ai o la tu aso ngofu e fa mai alo no va ai la ufoma ai o yai le me o tu lo vatu same as me la ku yai o la ufoma ai ave ha o me ron moile ambulance ai la we ia ona e ke pole haleluya mo i lungo skepu mo i lalo ave lo le ambulance le me mali o fesili mengi o le ale mafu anga ngai o mai fa la le me fesili mengi ngai ko kilo ai kusi o mai ko kongo na le ngale ku ia se ka o mai pela kangolo ke e wo fa manga ku kangolo la ka o me ngau la ve ai ka no va con o kangla ia le ka o fa ya tu lana ia le mela le ngo o malolo ai na o ka o fa le me fa manga o bia se fa so ko ngolo fa o va ku lo vai oi vai o ko o lo fa tu fa mai le va ngo le via i lo o ka o ko lo fa ku le ai o lo le mauta le tua ai ma malo le tua fa mai o lo fa tu la le aka o ko lo fa ku le ai o lo fa ku Yesu mentu bolo ko fa ko ko fo i mai ke lo ko manga kuanga la uma o lo mo mau ele me ko fa ise ka o ko ngelo fa ko Yesu e fa ko no fo i mai ke no ngala elementu e kale ko lu va veo ai ke ala uma they couldn't find anything haleluya ia le tu so wa Yesu ke riso o me uma na ete mana o mia haleluya e ese me fa ngata ta fa mai Yesu ke riso o mai ya ta o to le ma fatia ma tinga ina ia venga tu te lo wa venga ma popo ma me wa fai ma venga lo lava ia sa lava sa ngoanga mafa ai titiro atu fa ngau o la ngona o mafa kia ile lo ia haleluya ale leila le tu fa mai
a mai uma ia te a umea na te o te makatia ai. Wai whai mai, o lea o te manatu atu. Mai e te sila fia. E alanga e whapenga, o ngai ke mangatu I lau whanga. Exactly. Alleluia. A o lea lau e taratala mai. A velola e lea tua. E le lei manatu o lea tua. E maua luma, e loloto, e lau te whitama, ahalea, o ka waku ia ke oe, o ngai siri o manatu I o manatu, o manatu, e ola I lau whangau, e ola ia, e ola umai mea umai e whale tonu ia ke, e le suafo Yesu. Amen. Amen. Amen laki. Ia, o le la whakua whaalonga, kua kukusa ka mai. Ia, mala. Wa uma mea kingo pali whaaka. Lele. Ai le ai mai. Ai ako whama kia leo doctor, laku doctor nothing. God. That's the reason, but the only thing ia ioi. O te sea le vai ngā mai fo elesi fo mai walainga ki ngā ai si mele kingo. Ai le o kai sapenga, ia la... La que no faz uma falha de lava le mautonu ia te oe fa fetai laki ona ora tatou taimi ia e lua lo lo fa maleanga de lei ia le mai tele mai tatou maptanga ia e fa malia foi te mai langa te lua on the way home ia tai lava ia tele le laki soi foi ia soi foi lava soi foi ia e isa talo le fale pui pui o le malo ta io e kalesia tanga na io tatou na yo tatou tangata fo ia maisi atu no fia mawani mea lelei ne no foai yo wa aulo matou tamasi ia tu o matou fale pui pui matou te iloa ngā luenga o lo fea ngai mai o lo fiso so ani pangota tamae matou te tatalo ile nganga o ke riso le atua tu watu le alofa tu watu le po le alava mea o ala yo na fale pui pui le atua e matou te tatalo ia ngā ua iane po wai lava o serious I le tala noa I pango tale atu wai po wa sori tu la fono na iai po le ale le ma e ama le fainga ta o la o fio matou te wha mo iai wha au ngā leo wha au ngā social workers wha au ngā chaplains wha au ngā uma psychologists ma counselors le atua o e o lo wha whea ngai ma pango ta a wā lava le toi tu atunga o se mea fau le mawhau e toi tō manatu ma toi mawhau I a inga I whai poiponga I whanau o tu ua le atu wae ta mātou te tatalo mo le malo ua pisi le tausanga le nei o le tausanga o le election ai mātou te tatalo le atua I oe o le mafia I o le nei mea o le polokiki pe a mātou wa ai atu iai ai mātou te leo whaitio I ai le atua ai mātou te tatalo o le teleo I lātou e iai le whai poiponga e iai le whanau e iai le kālesia I ai mea iai mātou te tatalo ia maua le file mu o le mawhau le atua ia manuia lātou whai poiponga po le alava le whainga tāo le aso le atua le ofisa mātou te tatalo pa I atu pa iane pa ifo le atua awa ale lei fo I le malolo le lei le fisanga inga ma le ainga le atua e wha apena fo I ona maua mawhauwhaunga le lei e to e fo I ma I lato I le ofisa I le aso so e wha manuia le pale mia ma le ainga le atua e wha manuia e o lo mautofinga ma lava le atua e o lato ainga o whai poiponga mātou te le kea I le wa ai atu o tau mai a mela o ai e le atua le ai mātou te si I atu I luma o la wafio le atua e ia watoe se anga fo I mātou o atu e toi whaile pālota ia e alofangia ia iai le file mu ia I manatu le lei le atua le tōwha le visiona mo New Zealand le atua le visiona mo nai tangata puapua ngatia mo e olo fia maua a ni fale ni mea le lei e no foai le atua e a onga funding ua tipia e I tipia tu o tipi fo le atua e ua le mawhai ai o na wha waunga luenga masani communities local boards o le council ta mātou te si mātou nei mea I la wafio mātou te kea umai nei mea awaia a fia umai I mātou o mātou awala o mea uma le atua e whamanuia leo ma le ngā nuenga I le whaingo fie mātou te whaai le tala o le tau le atua I oe a tonu wanga sala I mātou le si o manga ma le mātou ma le whaale mauanga ma mea olo o maita ma fisoasoa ni mai a New Zealand le atua olo la talata lava New Zealand I le pito I lunga le atua o mātou se atunu olo o iaini ni mea
mea o le lei le tau le pe o isi tu o le lalolangi ai mātou te tatalo le atu ai a lofangia tai a lofangia e o lo faia tala noanga le atu ia fetu tu na i le atu ia ia le fea alofani e se yes ma se no fa atasi le atu i mea o lo latou tau puleina manuia maota fono le atu o lo fa atasi atu ia ia la wo fio le atu ai a mai le to fa le atu ai to fa ai latou ma tala no ai mea uma o lo fea ngai mai latou i le sua fo o ke riso o mātou o le atuai ta o koe tasia usang tai o e kālesia ta mā o toi a mata so se pule laa le atuai si atu tai uma o le kālesia o e kālesia uma le ngā luenga le vainga o lafu mā moe le atuai mai le mātutua se ia o lava i pepe le atuai ministry se uma i te tonu le atua mātou ti tatalo whaafetai mo tatalo i te tonu o so se e kālesia e mātou ti tatalo ia maua le malosi e tai uma le atua a wala whaafea ngai ma ngā luenga mo le neina tausanga whaamanuia whaipoiponga whaamanuia uma le atuai ministries o lo apa atu iai po whale pui po whea lava tama ia whaapea ona e whaamanuia iai le oa o le alofa le atuai le whaatua ma le mautonu le atua o a uma mea alofa na e au mai mo i mātou o mea alofa ala ua fio a o le mea o le a e whesiringia pe a uma le taimi le nei o langa po o whea fua o le mea alofa na mai mo i mātou fisoasoani mai i mātou le atua fisoasoani au mai le atua le mana tunatu i ala o mātou mawhauwhau i mātou ia o te reo tatalo mo taita i mātou ia le atua i o mātou i loa le atua na i o ta pese i le leo sa taso e tasi pe lua le atua ai ngalo ai a te ita le atua ia mape o na tatalo sanga talo le uso le atua ia mātou nofo sa uni le atua ia mātou nofo mata ala a wana i mātou pei o tau pou ia na o atu ai le atua le sua uu le atua o fua ia le atua ua fiu i aisi a la e poto le tau pou potu e pui lana la mepa lana swau ina ia sau ina ia toi fo i mai le alii a o loo mawhai o na vaai mai o loo suringia mai o au le nei o loo whaatali a te o i tamari tatalo lea mole nei taimi i le suafa o ke riso amene ma amene. Aleluia. Ia le tangata e le sabali li filifilinga e a mio leanga. Ele tu foi o ia le ala o e masala. Ele no foi o ia le no fo o ita wemu. Ia fatalo fatu tato blau. Oi, toi tas. Ya. Ele no foi o ia le no fo o ita wemu. Ai nau o ia ile tu la fono a Iova. E ma fau foi o ia la na tu la fono. I le ao a toa ma le po. Ele ma fau ngā le kōrua ma le ava. E ma fau i le atua. E manuia ai le ava. E manuia ai le tōrua. E manuia ai fo le whanau. A ia fai mai la ia. O ia fo i e whaapei o le la au ua toi tafta whaane o vai tafi. Hallelujah. E fua mai ona fua i ona lava tau. E le eto ulu fo i ona lau. E le se la au fua ko ulu la le la au le. La au o le mauta le etua fai mai. E le whaapea o e a mio leanga. Ai pe o a puti o saito i la tau. E le lea. Ele lea ele matangi. Wow. Aleluia. Fai mai. O le mea lea. E le tutu ai o e a mi o leanga i le wha masinonga. E le tutu fo i tangata sala i le wha potonga o e ua mi o tonu. A wa sila fia e Iova e ua mi o tonu. Ai whano. Wow. O e a mi o leanga. So o se ka ngaka lava rai sila i ai le atua. Tala la tu spa ia. E sila fia e le kua e ami o le anga. Ia. E sila fia fo ia le atua ami o le lei. A o le esesenga fe mai. Wa sila fia. Jesus. E ia ala o e ami o le anga. E fano. Ai fan. E ami o le lei. Ai fano lava. Le ala o e ami o le anga. Hallelujah. Ia. Ola tātou te mana o mia whamani anga le atua. E leo i tātou i tangata whano. Ia. Au tangata e sa ili ina i o tātou maua le ola e whamavau. Ia. Samoae ia o le nā ua mātou o mailisi ui o le portalame vi ia le atua. Ia manuia tele ta mamatina o lo puno no lava i le tatalo le taimi. Le alo atu i le tausanga i le vaia so fōu maua le malosi vi ia le atua. Ona o ke riso sa alo mele nei e whaatou whaat.
Sanga sa yuli puliti atua. Soifua ia. Ia soifua. Samoa. Amene. Thank you, Lord. Wow. Hallelujah. Vafere fai mo kakapala. Hallelujah. Taila vale tua molo wata li ine. Ya te ya mana fai. Ana hallelujah.
pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tahuntai o elo atua le pule ilea le sami le fanua pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tautai o elo atua le pule ilea le sami le fanua o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo umana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mafai ona suia lo una ya oe o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo uloto ia o elo atua o lo umana o te mawhai ai mea uma o lo so i fua oe e ufi ufi mai o lo so i fua oe e ufi ufi mai o lo so i fua oe e ufi ufi mai o lo so i fua oe e ufi ufi mai o te malosi malu e pea tatalo fina upea ua maulo uloto ia o elo atua o lo umana o te mawhai ai mea uma o lo umana o te mawhai ai mea uma o lo umana o te mawhai ai mea uma
Ia ole na ua mfai ona whaafonga le tātou atinu ui se whaapoponga o le tātou porkalame. Ia pe ona iaile, te taliu mai o naitina, ia ma le tātou porkalame o le fon te talo. Ia po le pray for you e tātou te mana o mia uma le te talo. Ia i meo le o langa nei e tele i ne tātou a ngā iai ma tātou fifi iai. Ia ua ni ngalo ia te oe, tasi lea vaenga pitu sili o na tāua i le ola mana soifu o le tangata o le te talo. Ioi, sea fu i ala e te talo fu i le ia i le mea leo le ngase po le tangata mai. E o fu ia te oe ie sea e te talo i le atua ina ia wha malo lolo. Sei vanga nai wa e mai. Ia sea fu i e te talo i le atua e wha mangalo mai ia ni tātou se sema ni tātou leanga. Paule te talo le masani o na tele i tātou a aso umor kai au le waulu le fiafio le te talo mea ai. Makua i ke isi tātou ta mau i le langi. E pawalo le me kele kwa kakalo kaku a meisar samo mo te talo mea ai. Se upuna le te talo le wha malolonga Ia sea e tātou te talo le whamalo longa. Ia ui leo le tue taliu mai nā o naitina. Ia ma le tātou porkalame o le te talo mo oepe o na iai ia. Le tue amatalio le tātou porkalame le neitu sanga. Ia lewa tātou iai le aso sfonma tolo Februari. Ia ma le aso mua fo le nei o le tātou porkalame pe o na iai. Ia le malo longa pe o na naitina. Ele Krismasi ma le tausanga fau. Ia, le fo te taliu mai va ia la fo i sulu le tilo mau le malosi. Ia, wa le fa tautai o le tātou porkalame. Ia, i lea so freile ma lea so freile. Ia, fa malulua tu fo i pe a fa pele maua mai e so wa vanoa. O ni ngalo o le aso freile o le vai aso asau i le tau le valu i le afiafi. Ia, o le amawhai o ne tue maua e sisi o no fa poponga mtu e taliu mai ele tautua. A naitina mo le tātou porkalame o le te talo mo. Oe, ia pui ma la vea ile tua le tue taliu atu naitina i maota malawa ma ua fui se malolonga ia wafe au mga luenga o le fai ungo le neiva yaso. Fatalo fantu mo nei tātou wom nei paanga fale tue ya lolo fonti tano fa mama fa tel fa tisi mai lungo le tātou YouTube channel. Pira Neliko so i fumanuia mai ranui yoane tau ili so i fumanuia yoane pisila tala lelei misi pati fatalo fatu. Sina leo ia le ngata fo ilea fatalo fatu ia sengi a lii ia anetone savusa ma lor se fu manuia ta ele to le pa ia lii ma le to tele ia ona ia tanto wo manai pa anga pe ona maua mai le tanto porkalame ele nei foi vanga la fiafi ira o to se fu ma le varu minuto ona talo le tulas folo ia ata fo le tulas folo ona fa matafi fo le tanto porkalame ia ma le tanto maftanga ele nei fiafi ia te oe te alofa ea pe te alofa e pule lava oe la upelea ele mafayo nangalo if
fa'alua ina oe Ua tasi lava oe Lo ufa moe moe E alu aso Ai sau aso Faso La upelea Ele mafaio Nangalo La upelea Ele mafaio Nangalo Nai whawhiwhianga suwi floi mō tātou ile nei whaiwanga le whiawhi na uato e 15 minute le tuana tāle o le tūla e se folu ia ma le tātou e vaivanga ia o musika suwi floi a Radio Samoa 15 i vitolu a mo whatalo whātu tau le upolu mālo se fu manuia foi mālo longo le nei foi a whiawhi le ngata foi le proklame whanga solo o le whaiunga o le nei foi i vaiaso. O silifa afeleoti Nailo leuo Ua matango fielela Peana lepo Ua whawhitilo uneiola E o ona le alofa Ua o mai le manava Taua watu Ua tau pe ai Malo fatu le ai di ola Ua tau pe ai Malo fatu le ai di ola Ana leinganga na mai maunga Maalisi o lepo Avatu ia laua o auna Fia malolo Alofa matua moni Sei longa ole oti Ona fea ole lalo langi Uai se Tafia mafuta Ise uo sei o leoti Tafia mafuta Ise uo sei o leoti male pepe o me aia
e mamate Ute fatali sei a fea Nei e to fefe Leone one ne male sami Ma fingota fe pula fi Homo lima ufama oni Tau tala ile langi Tatanu ali ali Oname auma Hete tatanu ali ali Oname auma Hete tatanu E ala na o nai whaafiafianga o le nei fo ia fiafi ma nai pespesenga. E walo whatuai mo oe malau Valentine ia poangi plan o Valentine le aso a tai au. Ia masalo nga wa amaka kulingi ia fiafi amu ia oi fine uma. Iyo e. Ano kia kange nga vili mai lau. Lau wo ia kia wa vama sori. Wari ingia u fufuanga o le Valentine. Ia. Au vea ku brada. Olau kamai le masangi ni meanga ka o le Valentine. Iyo. Wa pianga ke saungi a vela Valentine. Ia e mautino o lau Valentine kia lue afi. Iyo. Awa kia lue avele Valentine a sesingi ike ua o fiwa koe video ku oe o ngai ke kali mai oe le I see you are middle more. So ia se ko ke ura vale. O le Valentine ia. Ia e makuare marama un me ka o le Valentine. Ia. Ia foi de i. Mi fai ia me sa moi las. Mo ka saungi sole. Ele mai le o Valentine la au hamore fai ngai. Ai makaukia. Ya manguia le. Avenga lau Valentine po fese me ole a o fai singa lua me ai. E oi. Tal noa. Ka wali kalkalmo. Ka wa kele kalkalmo. Ingi me ngalua vivesi ai le la ma singa ma le lava yaso fa pas. E oi. Ma ko I fuli ai enjoy ma. Ma vai po ko kongi ya pil. Ilu fo ilu ai sticky a le ko kongi le long. Kako po kala merenga. Arfo tuangan na mo tatou le avel Valentine. Iyo, take your own Valentine, please people. Iyo, don't take someone's Valentine. Ya wa killing aso a kois kanga kai ol falmai fakad kadike me vai de foma. Nga so ye ya. Lu o ngore o ye ka ko e. Fai fa de ka ko wolo. Yung mga fonge Valentine ay de vesi mangi si lungor Facebook po kinga o kamaka ya la pisi mai lungor ye umaku ya yang isi mea ay vesi mangi si kasu mai la ko kai ko luama malako wa va wo ay vesi si isi Valentine Tato por kalamela na le nei fiafi manuia mano longo de nei po manuia foi fia mga luenga fe ngore de vayaso ongi ngalo le lotu le asa mga alu evelo Valentine le kaiau yang elu le loku le asa tato fero ile le songo foi le lofo mlanga le le tu tira sa ene ya akamai manuia la Valentine tiresa alofa tu manuia le nei fiafi Tato fera le songo foi le lofo mlanga le tu fa soi foi
so manatu